Nii, tere tulemast meie väiksele töörühma koosolekule nii-öelda. Me otsustasime, et me teeme selle siin väiksemas, natuke intiimsemas seltskonnas, kui panna kõik esinejad sinna lava peale. Ja tänase töörühma teemaks on siis praegu Eestis väga kuum teema e-õpikud. Mis need on? Kuidas nad peaksid välja nägema? Kuidas see mõjutab meie koolides õpetamist ja õppimist? Et see on nüüd see koht, kus me siin üritame natuke süveneda ja leida vastuseid nendele küsimustele. Me oleme siia töörühma kutsunud nüüd mitmed selle teemaga seotud külalised. Meil on kirjastused. Kõik kolm kirjastust peaks praegu siin kohal olema. Avita, Maurus, Koolibri. Me lootsime, et me leiame kedagi haridusministeeriumist, kes tuleb ja räägib nende nägemusest. Kahjuks see meil ei õnnestunud. Siis meil on veel Silmaring MTÜ esindaja, kes siis on ka sisupakkuja. Ja kahjuks ei tulnud meil keegi ka Tartu Ülikoolist. Ehk siis nii-öelda teadlasi esindame ainult meie Tallinna Ülikoolist Haridustehnoloogia Keskus. Aga tore on näha, et meil on siin nii palju kokku tulnud ja hakkame siis hooga peale. Esimesena ma annaksin sõna Mart Laantperele, Tallinna Ülikoolist Haridustehnoloogia Keskuse juhataja. Ja meil on hetkel käsil üks e-õpikute teemaline projekt LearnMix. Ja eks siis Mart nüüd räägib natuke täpsemalt. Enne kui Mart alustab, ma veel tahaksin korra mainida, et me tegime sellise back-channeli, kus siis inimesed saavad võib-olla postitada kommentaare, küsimusi, mõtteid, mis teile ettekannetajal tekivad. Sinna taha vist tõenäoliselt ei näe, aga see link on väga lihtne. padlet.com/terje11/eopik. Kui te sinna nüüd sisse ei logi, siis saate anonüümselt postitada küsimusi, kommentaare. Kui sisse logite, siis ilmub see kommentaar koos teie nimega. Soovitan aktiivselt osa võtta, mõtteid avaldada ja siis näeb, mis siit välja tuleb. Aga palun. Ja, Terje jättis täpsustamata, et me oleme niimoodi otsustanud, et me teeme kõik ettekanded kõigepealt ära. Ja siis toimub diskussioon, et selleks jääb kindlasti piisavalt aega. Aga selleks, et teil küsimused meelest ära ei läheks, sest ettekandeid on päris mitu, siis soovitame kohe küsimused kirja panna just nimelt sinna Padletisse. Et las nad jäävad kohe kõigile näha, et siis on kohe näha, et kas mitmel inimesel tekib sama küsimus. Kui te näete, et keegi on teie küsimuse juba sinna Padletisse kirja panna, et siis pole enam endal vaja kirjutada võib-olla. Nii. Minul on jah, sissejuhatav jutt nüüd sellest, kuidas järgmise põlvkonna e-õpik võiks mõjutada õppimist ja õpetamist. Ühesõnaga see selline pedagoogiline vaade asjale. Nii, ma vaatan, kas ma saan... Minu silm ei seleta enam neid, kui kiri nii väikseks läheb. Keegi on mu Iire kursori ära varastanud. Okei. Ja. Ikka ei saa niimoodi. Ma katsetan uuesti. Läks paremaks. Mitte eriti. Te olete ilmselt kõik kuulnud, et 2015 aasta on selline pöördelise tähtsusega kõiges, mis puudutab digitaalset õppevara. Esiteks mitu korda edasi lükatud tähtajaga haridusministri määrus keeldub edasi lükkumast seda tähtaega veel kord ja nüüd on see tähtaeg naelutatud 2015. aasta maikuusse, see tähendab
nädalate pärast, mitte kuude pärast, kui õpikud peaksid olema kättesaadavad koolidele digitaalsel kujul. No, see oli selline hoiatus tuli, eks ole, keegi ei ole täpselt ära kirjeldanud, et mis moodi, mis formaat see digitaalne kuju tegelikult on, on jäetud aega kirjastustele ja teistele sisupakkujatele katsetamiseks. Teisest küljest on ka poliitilised sihid seatud elukestvõppe strateegia näol, kus on siis digipöörde peatükk sees. Digipöörde peatükis on kirjutatud, et selleks, et digipööre saaks koolides teostuda, see üks ühele arvuti kasutusele üleminek ja pilveteenuste kasutusele võt ja kõik muu tore, et selle eelduseks on see, et põhi õppevara, mida koolid kasutavad, tänapäeval on see siis ikkagi õpik ja töövihik, peab olema kättesaadaval siis digitaalses kujus ja sinna juurde siis selleks, et see ilus soov oleks realiseeritud, on tekitatud ka eraldi digiõppevara programm, mille eelarvenumbrid on suhteliselt muljet avaldavad. Päris täpselt ei tea veel, kuidas see raha hakkab jagunema, aga esimesed liigutused on juba tehtud. Võibolla on mõnetest kuulnud mõnda mu varasematest ettekannetest digitaalse õppevara platformi teemal, mida mõnikord nimetama ka koodnimega Pilvik, et selle arendus juba käib ja selle aasta lõpuks on kindlasti see tarkvara olemas. Et see on kõik taust, aga hetkel on ikkagi seis see, et kui me vaatame kehtivat seadusandlust ja ütleme hariduskorralduslike akte, siis digiõppevara just nagu ei eksisteeriks, nagu vähemasti selles õiguslikus mõttes. On olemas üks peamine dokument, mis siis reguleerib õppekirjandust, nagu seda siis nimetatakse. See on haridusministri määrus, viimati muudetud 2010. aastal. See määrus on niisugune huvitava ülesehitus, see on ise nagu õpik, et ta põhiliselt tegeleb definitsioonide ettelugemisega. Seal on öeldud, et mida mõistetakse õpiku all, mida mõistetakse töövihiku all, töölehtede all ja siis õppekomplekti all ja tööraamatu all. Aga põhimõtteliselt sellega asi lõpeb ja sellest kirjadusest seal võib nagu aru saada, et kõik need asjad on tegelikult mõeldud olema paperile trükitud. Et poole sõnagagi ei mainita mitte midagi digitaalselt, täiesti reguleerimata. Muidugi ka see papermaailm on, no, ütleme, selle reguleerituse aste on oluliselt vähenenud võrreldes näiteks 10 aasta tagusega, siis kui olid olemas mingisugused ainekomissionid, kes pidid hindama õpikute vastavust õppekavadele ja nii edasi. Mõned inimesed siiamaani arvavad, et selline asi käib edasi, et ei, ammu enam ei käi. Haridusministri määruse alusel tuleb lihtsalt igal õpikul määrata 2 retsensenti, üks peab olema akadeemiline, üks peab olema tegevõpetaja ja siis nende abil loodetakse tagada siis see õpiku kvaliteet. Nii et see on see hetkeseis ja sellest inspireerituna me siis käivitasime LearnMixi projekti ja sealt samast tuligi see meie töötoa hüpoteetiline küsimus, et no ja õpikute ja õppekirjanduse selle sõnavaraga on kõik selge, aga kui me nüüd läheme tõesti radikaalselt digimaailma, siis kas üldse see mõistete süsteem jääb kehtima? Kas e-õpik on õpik üldse? Või noh, ütleme, võib natuke kaugumalt alustada, et õpik on raamat, seda kõik saavad aru, et õpikul on kaaned ja leheküljed, lehekülje numbrid, pealkirjad, nii edasi, sisukord täpselt nagu igal muul raamat oleks ole. Õpik on raamat. Kas e-õpik on e-raamat? Ja juba sealt hakkasid meil suured kahtlused ja seetõttu me siis käivitasime arendusuuringu projekti 2 aastat tagasi IKT riikliku programmi toel ja selle projekti nimi siis nagu Terje ütles on LearnMix. Ja paralleelselt meil on olemas ka siis terve hulk muud sõnavara, mida me ka LearnMixis oleme kaardistanud algfaasis. Ja see on see sõnavara, mis on tulnud just selle kogukonna ja selle konverentsi kaudu nüüd kasutusele. See on meie oma salakeel, see meie klubi, kes me siin oleme. Et noh, ma arvan, et kui väljapool seda klubi minna kellelegi rääkima midagi õpiobjektide repositooriumist, siis ma arvan, et enamik lapsevanemaid ja isegi üks keskmine õpetaja ilmselt nagu kehitaks õlgu selle peale, ütleb, et ei puuduta mind. Või metaandmed,
see on kõik niisugune meie salakeel, eks, sisupaketid. Ja, kõlab ilusasti. Aga meie eesmärgiks oli siis pakkuda välja mingisugune uus sõnavara, aga mitte ainult sõnavara, vaid sinna juurde taha ka selline kontseptsioon, et kuidas asi võiks tulevikus toimida digitaalse õppevaraga. Ja üks selline esmane kaardistus nendest e-õppevara mõistetest, et isegi seda meie oma salakeelt me kohati kasutame natukene ebakorrapäraselt ja erinevalt nendest aru saades, aga ütleme niimoodi, et see on see pilt, kust meile tegevus algas LearnMixi projektis, et me panime ühe sellise Venni diagrammi peale siis need põhimõisted, mida me kasutame, et me ise oma uurimisrühma sees saaksime neist ühtemoodi aru. Ma ei jää siia pikemalt peatuma. Nagu näete, et siis seal praegu e-õpik on selgelt nagu siis õppematerjalide all ja ta osaliselt kattub, ei näe mina seda asja. Keegi võiks aidata mul selle pildi siin suuremaks teha. Või mu hiire kursori vähemalt üles leida. Kes on Maci ekspert? Nii. No, on ja siis kaob ära. Hiir kardab kedagi. Okei, okay. No anyway, igal juhul need slaide võite pärast uurida. Ühesõnaga, selleks, et ennustada tuleviku, milline võiks olla tuleviku e-õpik või siis mingi muu asi, mida me praegu tinglikult nimetame e-õpikus, aga tulevikus võib-olla nimetame kuidagi teistmoodi, sest et ta ei ole võib-olla üldse õpik. Et selleks, et sellist tuleviku ennustada, kõige lihtsam meetod on vaadata, et noh, kust me tuleme ja kuidas on see arengutrend nagu läbi ajaloo kulgenud. Visualiseerisime siis kolm sellist pildikest, et milline oli õppevara kasutamine, selle stsenaariumid, aluseks olev õpikäsitus, põhimõisted, tootmisprotsess, rollid selle ümber, rahastus ja õigused hakatuseks Paunvere koolis 19. sajandil, kui külakoolide liikumine oli suure hoo sisse saanud ja enamikes valdades oli külakool juba loodud. Et siin on näha, eks ole, et see õpikutes eriti nagu valikuid ei olnud. Õpiku eluiga oli 15-20 aastat, mõnedel õpikutel veel pikem. Ja töövihikuid ei olnud, töövihikud asendas siis tahvel ja griffel, ja mis tänapäeval on siis digitaalse uuesti sünni üle elandeks. Ja rahastus käis niimoodi, et põhimõtteliselt pidid õpilased ise endale selle õpiku välja ostma. Ja see tähendab, et tekis kohe õpikute järelturg ja enamikudel õpilastest oli siis kas siis 10 või 15 aastat vana iirekõrvul õpikus osad lehed puudu, eks, korduv kasutusel. Õigustest tollal ilmselt ei osatud eriti rääkida ja kuuldavasti oli ka piraatlus levinud sajandi vahetusel ka õpikute maailmas. Nii tänases Eesti koolis seda situatsiooni te tunnete hästi, nii et seda ma ei hakka pikemalt kirjutama. On paika settinud see Eestile omane viis, kus siis õpikud ostetakse kooli poolt ja on siis üldjuhul 5 aastat kasutuses. No mina omal ajal, kui ma koolidirektor olen, ma mäletan, et me kasutasime ka 7-aastased õpikud kohati ja mõnikord kulusid ka 10 aasta tagused marjaks ära. Igaks üks me ei viinud neid vana paperisse, hoidsime ikkagi alles nad raamatukogu laoruumis. Ja selle tõttu, et õpikud on nii pikalt kasutuses, on võimalik nende tootmisinda alandada, mis noh, väikesel maal on vajalik. Eks? Trükki arvud on meil ikkagi oluliselt väiksemad kui naabermaal Venemaal või Inglismaal. Aga sinna juurde tuleb siis toota teissugust materjali, mis on siis selline ühekordselt kasutatav. See on siis võtnud töölehtede töövihikute vormi. Eks?
Nii et see mudel meil praegu toimib 20. sajandi autoriõiguste arusaamadest lähtuvalt. Õpikud on kõik suhteliselt rangelt kaitstud autoriõigustega. Ja selles maailmas on asjad nagu suhteliselt paigas ja seda maailma reguleerib nüüd siis see haridusministri määrus. Ja on väga selge, et digi jääb siit sellest maailmast suhteliselt nagu väljapoole. Kuidas see asi võiks tuleviku koolis olla? Meie näeme seda, et õppematerjalid esiteks peavad muutuma palju paindlikumaks ja selliseks pedagoogilisemaks. Et peab olema võimalik neid kuidagi juppideks võtta ja tagasi kokku panna. See on see tegelikult, mis pabermaailmas ka kogu aeg toimis. Te teate ju kõik, eks ole, kui suured on paljundusmasinate kulud koolides ja miks nad suured on, sellepärast, et õpetajad lõiguvad vanu õpikuid või töövihikuid, lõiguvad lahti, kleebivad uuesti ja A4 paberite peale, teevad selle põhjal uue töölehe ja lasevad paljundusmasinast läbi 20 korda. Eks? Nii et nüüd lihtsalt see asi läheks teisele tasemele ja ütleme, ideaalpilt on see, et mul oleksid kõik viimase 20 aasta kõigi matemaatika õpikute kõiki ülesanded kuskilt repositooriumist võtta, eks ole. Ja kõik on õppekava mingisuguse õpiväljundi küljes kinni, see tähendab, et mitte tingimata õpetaja, vaid mingisugune arvutiprogramm oskab valida just sellele õpilasele sobiva raskusastmega ja teema juurde kuuluva ülesande ja mõnel juhul isegi kontrollida selle lahenduse õigsust. Ja et sellised ideed on meil, siis mis me veel visioneerime siin, on see, et meie arvates peaks olema mitte ainult õpetajal võimalik siis tuua sinna neid täiendavaid ülesandeid selle e-õpiku sisse, vaid ka õpilasel. Meie jaoks oli suhteliselt silmi avav siis mõne aasta eest, ja ma arvan, et 2 aastat tagasi, samal ajal kui meil siin toimus, see HITSA-konverents, praktiselt alati igal aastal samal ajal toimub Soomes, Hämeenlinnas, Soome e-õppekonverents väga pikade traditsioonidega. Ja 2 aastat tagasi seal oli siis üks seminar umbes samal teemal kui meie omasin, aga see oli aastase töö kokkuvõtte seminar, mis oli selline võrgustiku töö. Ja seal nad jõudsid väga huvitavale järeldusele e-õpiku osas. Nad ütlesid, et nemad on veendunud analüüsides seda õpikute olukorda, et õpiku tegemisest teadmiste mõttes võidab kõige rohkem õpiku autor. Ja siis neil tekis küsimus, et okei, aga kes peaks võitma, on õpilased. Järelikult õpilane peaks olema kaasautor, siis ta võidaks rohkem, eks ole. Ja seda me teame kõik, eks ole, need, kes õpetajana töötavad, et õpetamine on õppimise kõige parem vorm, eks ole. Siis kui õpetad, siis saad lõpuks ise ka aru, eks ole. Ja õpiku tegemine on väga lähedal sellele õpetamise tegevusele. Nii et sellest tulevad need meie nägemused, nii et selle tõttu muutuvad rollid. Rahastuse osas ei ole meil väga selget visiooni, aga noh, meil on selline ära tundmine, et samamoodi see asja ei saa jätkuda ei rahastuse ärimudelite ega ka õiguste osas. Et maailm on nii palju muutunud, et noh, midagi peab muutuma siin paindlikumaks. Noh, näiteks praegu on väga ambitsioonikas programm Eesti Vabariigi 100. aastapäevaks digitaliseerida kogu Eesti kultuuripärand. Ja selle missiooni peamiseks eesmärgiks on selle kultuuripärandi kättesaadavaks tegemine haridusele. Ja meie jaoks kättesaadavaks tegemine selles kontseptsioonis tähendab seda, et iga õpilane võib võtta kevade filmist selle kuulsa juppi, kus Toots võtab Tammasseri rauad, eks ole, ja remixida selle. Panna sinna mingid subtiitrid juurde või mingi uus audio sinna juurde, anda sellele juppile mingi teine tähendus või panna ta mingisse teise konteksti. Praegu see autoriõiguste seaduste järgi see õpilane peaks minema ja käima läbi kogu selle filmi meeskonna. See film tehti vist aastal 69 või 70, eks? Sest meeskonnast kuskil kolmandik on
on juba surnud, see tähendab, tuleb kontakteeruda nende sugulastega, osad nendest elavad Venemaal, iga kunstniku, soengutegijaga, operaatori, senaristi, kõigiga pead saama kokkuleppel, et nemad annavad need õigused ära, eks ole. Ühesõnaga, selline asja ei toimi, et õiguslik pool peab muutuma, äriline pool peab muutuma, nii nagu ta muusikamaailmas on muutunud, muusikamaailm näitab meile teed, et kuigi Apple'i see failide allalaadimise peale üles ehitatud ärimudel tundub ka toimivat, aga siiski üha rohkem iga aastaga võtab tal turuosa ära Spotify, kus inimene maksab lihtsalt kuu maksu vastavalt oma isule ja rahakotile ja siis saab täpselt sellise tasemega teenuse igal aja hetkel, kui tal vaja on. Ja ta võib seda sama laulu kuulata selle kuu jooksul kas või 1000 korda. Eks? Et äkki on õpikutega ka samasugune mõistlik asi teha, et mitte müüa tükke, nii nagu praegu müüakse, ja õpikul on kaane hind, vaid tekitada mingisugused teissugused müügimehanismid. Et selle kõigega me oleme mingil määral tegelenud siis nüüd selles projektis ja kuna see projekt ei ole veel lõppenud, siis eriti see ärimudelite pool on meil veel ees. Aga kõige rohkem meid on ikkagi huvitanud see õpikäsitus, et me oleme veendunud, et ütleme selles vanas õpiku paradigmas on sees selline vanaaegne klassikaline õpikäsitus, kus õppimine tähendab õpilase peas oleva tühja anuma täitmist mingite faktidega. Need lihtsalt transmissiooni teel kantakse sinna üle ja aegalt kontrollitakse, et kas ikka jõudis kohale. Et me usume, et selles järgmise põlvkonna õpikus peab olema toetatud hoopis teist tüüpi õpikäsitus ja just nimelt selline, mis on kirjas elukestva õppestrateegias. Õppimine kui loomine, õppimine kui uute teadmiste loomine, eriti digitaalsete artefaktide kujul, koostöö, projektitöö, igasuguste koostöömustrite järele katsetamine ja rakendamine. Ja sellest lähtuvalt me siis olemegi selles projektis ette võtnud sellise 5 innovaatilise senaariumi katsetamise erinevat tüüpi õppematerjalidega ja siis analüüsin, et kuidas need digitaalsed õppematerjali peaks muutma, et nad toetaksid just nimelt seda ümberpööratud klassiruumi senaariumid, uurimusliku õppesenaariumi, projektipõhise õppesenaariumi, ülesandekeskse õppesenaariumid või mängulise õppesenaariumid. Ja tulemusena me oleme veendunud, et lihtsalt paperõpikust PDF-versiooni tegemine ei toeta seda, sest see muudab meediumi, aga jätab õpikäsituse samaks. Nii et Soome filosoofi Sami Paavola sõnadega meie tahaks lisaks siis sellele monoloogilisele õppimisele, mis tõlgendab õppimist kui omandamist, tuua sisse ka dialoogilise, kus teadmist käsitletaks pidevalt muutuva voolavana ja sellisena, mida võib kogu aeg küsitavaks muuta. Et see, kui õpetaja ütleb, et mina tean, kuidas asi käib, igal õpilasel on õigusel, aga arutaks veel. Ja siis sinna juurde me tahaksime tuua selle dialoogilise õppimise, et kui see mingi arutelu on toiminud mingite teadmiste põhjal, mis on leitud kuskilt, ma ei tea, Wikipediast, internetist või õpikust, et siis õpilased vormistavad selle mingisuguse uue digitaalse artefaktina, mis liitub sinna sellesse ökosüsteemi. Nii et see on see meie nägemus. Et meie oleme vastu sellisele nägemusele, mis üks prantsuse kunstnik rohkem kui 100 aasta eest siis tuleviku kooli visioneerides paperile pani. Et põhimõtteliselt see asi on meil juba olemas. Et meil on olemas masinad, mis teevad paperõpikust audio- või videoõpiku ja kannavad selle õpilasele kõrvaklappidesse või kuhu iganeseks. Aga see ei ole see, mis me tahame. Me tahame teissugust õpikut, kus õpilane on kaasautor ja mis toimub sellise teadmusobjektide, mingisuguste artefaktide remiksimise ümberjutustamise teel. Ja teadmiste monopol sellises käsituses ei kuulu enam õpetajale. See mureneb, nagu ma ütlesin, kõik need teadmised on võimalik kahtluse alla seada.
teadmise konstrueerimine ei toimu ainult õpilase peas, vaid on peegeldatud siis kas mingi blogipostituse või Twitteri tweedi või videoklipi kujul. Selle jaoks õpilane ei alusta üldjuhul nullist, vaid ta võtab olemasolevad materjalid, näiteks see sama kevade filmi jupp, eks ole, siis paneb sinna juurde mingi viimse reliikvia juppi ja siis mingi eilse õhtuse Aktuaalse kaamera uudistest mingi juppi, aga annab nendele uue tähenduse selle uue terviku kaudu ja võib-olla mingisuguse subtiitrite või vaheklippide kaudu, mis ta sinna lisab. Hästi oluline on see, et ta selle juures üritab siis ise reflekteerida seda, mis moodi ta sellest uuest tervikust aru saab ja või kuidas tema arusaamine selle protsessi käigus muutus. Sellised asjad saavad olla tagatud ainult teistsuguse õpikuga kui see, mis me praegu ette kujutame esimeses käsitluses, et paberõpiku PDF-koopia või siis mingisugune lihtsalt e-raamat. Ja õpilane sellises süsteemis on looja, kaasautor ja saab siis mängu tuua oma huvid ja võimed. Ja okei, kolm nägemus sellest, et kuidas, need on alternatiivsed nägemused, mis ei tähenda, et neid võiks kombineerida mingisuguses faasis, aga need on nagu ideaaltüübid, et mida me nagu näeme, et on võimalik eristada nagu sellel pildil, kus vene vägilane seisab, eks ole, teelahkmel ja on kolm teed ees, kui lähed vasakule, siis lohe sööb sind ära ja kui lähed paremale, siis saad naiselt tappa ja need kolm teed siis meie arvates on siis sellised, et esimene on, mida me nimetame planetaarseks mudeliks, nagu planeetide süsteem, kus keskel on päike ja see päikest me nimetame tuumaks. Ja see tuum selle visiooni järgi võiks olla vabavaraline. Et seda mõtet on veeretanud siin erinevad gruppid, ka näiteks ministeeriumi mõned ametnikud on olnud sellisel seisukohal, et miks peaks riik ostma uuesti ja uuesti seda sama kirjeldust või selgitust Pythagorase teoreemi kohta ja näiteid, eks ole, et noh, need on juba ammu kõik olemas ja uuesti pannakse see õpikusse ja me peame ta uuesti välja ostma. Et matemaatikast ja paljudel teistes õppeainetes, mis on sellised traditsioonilisema sisuga, seal see ei muutu väga palju ju. Ja nende idee oli, et võtame selle mitte muutuva osa välja õpikutest, paneme selle mingisse näiteks Wikisse, nagu Wikipedia sarnane asi, paneme Creative Commons litsentsi külge, igaüks võib võtta kasutada, remixida, väga hea, ja see, aga see on ainult selline minimaalne tuum, see on selline käsiraamatulaadne asi, et seal ei ole pedagoogikat sees. Et pedagoogika, kõik need uurimusliku õppe, mängulise õppe elementid tuleks sisse nüüd nende planeetidega, mis ümber selle päikse tiirlevad. Ja seal võib olla kommertsõppevarasid, nagu e-tund näiteks, mida Avita on siin arendanud, või mingisugused õpimängud, või ka mingid natuke struktureerikumad omad online mingi töövihiku või testide sarnased asjad, mis on professionaalselt toodetud, toimetatud, et neid siis kool vastavalt võimalustel ostab sinna juurde, aga teiste planeetidena tiirlevad seal veel ka õpetajate tehtud asjad ja õpilaste tehtud asjad ja siis need, mille gravitatsioon on suurem, need liiguvad sinna päikesele lähemale ja muutuvad populaarsemaks ja et seda kõike saab tänaste tehniliste vahenditega väga lihtsalt teha. Et see on esimene mudel, planetaarne. Teine mudel on niimoodi kujundina Linuxi mudeliks meil nimetatud, et te ilmselt olete kuulnud operatsioonisüsteemist Linux, mille looja on põhimõtteliselt üks tüüp, soomerootslane Linus Torvalds, ja ta on siia maani Linuxi põhimõtteliselt jumal. Et Linus on viimane instants, kes ütleb, et millised paljude Linuxi fännide ja arendajate poolt loodud uued komponendid lähevad järgmise Linuxi tuumaversiooni sisse, mis ametlikult avaldatakse siin mõne kuu pärast. Hästi palju tuleb sealt
selliseid huvitavaid sisendeid. Ma arvan, et Linus Torvalds ise ammu enam ei ole kirjutanud ühtegi rida koodi sinna. Et tema on ainult see nii-öelda väravavaht, kes ütleb, selle võtan, selle jätan, eks ole. Või siis, et see küpsegu veel üks aastakene, et siis ma järgmine aasta vaatan, et äkki järgmine aasta ma võtan ta sinna tuuma sisse. Et selline oleks ka võimalik e-õpiku mudel, et meil on kirjastuse poolt kontrollitud tuum, mis muutub väiksemaks, kui ta praegu on, aga sinna juurde teki mingisugune e-keskkond, kuhu selle e-õpiku fännid hakkavad tootma siis sisu ja aegalt kirjastus siis otsustab, et okei, järgmises versioonis ma võtan need 20 ülesannet õpiku nagu tuuma osaks ja maksab õpetajatel selle kinni. Ja viimane mudel on siis Lego mudel, kus tuuma ei ole. Et see on selline mudel, kus on ainult hästi palju Lego klotse, igaüks vaatab, kuidas ta neid kokku paneb. Ja mul ei ole aega kahjuks rääkida ülemineku mudelitest, aga see on ka väga huvitav teema, et need on kaks ise asja, et see, et kuhu me välja jõuda tahame ja siis see tee, kuidas me sinna välja jõuame. Et meil on võimalik minna pilootkoolide kaudu, meil on võimalik minna mingiste ainevaldkondade kaudu kõigepealt, et me ei saa minna nagu terve Eestiga korraga üle, seda ma nimetan selleks Türgi mudeliks. Aga kuna mul on aeg otsas, siis jah, ma lõpetan siis viimase slaidiga, et Lego mudeli ideel põhinev siis digiõppevara pilootprojekt on siin mõne viimase aasta jooksul läbi viidud HITSA katuse all, kus on siis 4 õppeaine esindajad, õpetajad kokku pandud töörühmadesse, nendel on haridustehnoloogid juurde antud ja siis nad on siis tegelenud selliste Lego stiilis õppematerjalide arendamisega. Ja nad on kõik kenasti kätte saadavad ja praegu käib nende katsetamine koolides ja siis ka selle juures väike evalvatsiooni uuring, millest ma teen kokkuvõtte siis kuskil mais. Aga see on nüüd üks nägemus, samal ajal käib siis see digitaalse õppevara pilve arendus, mis võimaldab nii seda Linuxi mudelit kui ka planetaarset mudelit, aga praegu siiski pigem tundub, et planetaarse mudeli poole õnneks asjad ei kisu. Nii et see on pikale veninud sissejuhatus teadlaste poolt, siis sellele meie töörühmale, aga edasi võiks jätkata siis praktikutega ja ma ei tea, mis järjekorras. Nii, Martin, aitäh sulle enne, kui anname sõna järgmisele inimesele, siis kuulete, seast on tulnud üks huvitav küsimus, et me räägime siin hästi palju sest materjadele remiksimisest. Et kas see remiksimine toimuks ainult mingis kindlas keskkonnas või kuidas see peaks toimuma? Ma olen täiesti kindel nende seniste uuringute ja kogemuste ja koolide külastamise põhjal, et õpetajad aina sagedamine vahetavad neid tööriistu, mida nad kasutavad nende õppematerjali tegemisel ja remiksimisel. See tõttu oleks väga tobe nagu ette ära fikseerida, et te saate ainult seda kasutada. No ilmselt kuskile maale selle remiksimise sellise keskmise keskkonnana töötaks digitaalse õppevara platform, mida nüüd juba arendatakse haridusministeeriumi poolt läbi viidud hankeraames. Aga see on ikkagi ainult selline raam. See, mida seal raamide sees remiksitakse, seda otsustab igaüks ise, kas ta teeb selle remiksi, ma ei tea, PowerPointi abil, täiesti võimalik, eks ole, ja riputab slideshare'i näiteks või ta teeb selle remiksi Learning Appsi abil. Nii et ma olen päris kindel, et ei hakata peale sundima ühte ainsat keskkonda remiksimiseks. Aitäh. Nii, see oli nüüd teadurite selline vaatenurk asjale. Aga lähme nüüd edasi kirjastustega, kellel on väga suur roll e-õpikute teemade juures. Ja esimesena annaks sõna siis kirjastus Maurus, Kaarel, Oja. Tere, aha, tore. Mina olen Kaarel, kirjastusest Maurus. Meil on 12 inimest kirjastuses, me oleme suhteliselt väike kirjastus võrreldes suurtematega. Aga ma arvan, et need 12 inimest
No, meil ei möödu nagu nädalatki kirjastuses, kui me nagu moel või teisel ei istuks nende samade teemade otsas ja ei üritaks natukenegi selgus saada või natukenegi leida seda suunda, mida järgmiseks katsetada, mida proovida ja mis suunas oma materjalide siis, ütleme siis paperilt digitaalseks viimist ette võtta. Ma usun, et praeguseks hetkeks tegelikult kirjastusmaurust õpetajate hulgas ja koolides teatakse. Meil on praeguseks hetkeks enam kui 50 materjali põhiliselt gümnaasiumile. Ja kuna need on üsna nagu hästi vastu võetud ja üsna laia levikuga, siis ma arvan, et maurusest kui sellisest enam nagu rääkima ei pea, nii nagu seda pidi veel paar aastat tagasi tegema. Aga mida ma arvan, et teatakse palju vähem on see, et mida me oleme teinud e-õpikute valdkonnas. Ja ma toon näiteks meie sellise, ma ei tea, valen öelda, et nagu esindusprojekti, aga projekti, millega me kõige kaugemale oleme jõudnud ja mis reaalselt on olnud kasutuses nüüdseks juba 1,5 õppeaastat, peaaegu isegi 2. Meil on 2 gümnaasiumajaloo õpikut. Need ilmusid enam kui 2 aastat tagasi ja enam-vähem 1,5 aastat pärast seda. Me tegime tõesti alustades lihtsalt nagu ise enda jaoks katsetusega, et kui me tahaksime need õpikud viia paperi pealt digitaalseks, siis kuidas me seda teeksime. Pikk ja üsna paljude katsetustega, mis kusagil nagu ei jõudnud, olnud protsess, aga ühel hetkel paperi peal näevad need õpikud välja täpselt nii nagu õpikud ikka. Teise õpiku 180 leheküljel hakkab peatükk 6.11 ja õpikud on värvilised normaalses formaadis ja ühesõnaga nii nagu õpikud ikka. Aga võttes selle sama käsikirja, toimetatud käsikirja ja võttes selleks aega umbes 1,5 aastat, ütleme puhast tööaega toimetajale tegelikult 2 kuud, ehk siis sama palju kui ühe paperõpiku puhul toimetamine on. Jõudsime me ühe üsna mahuka, sisaldades 2 gümnaasiumi kursust paperi peal 400 lehekülge e-õpikuni. Asjani, mida me julgeme ise nimetada vähemasti mööndustega e-õpikuks, ei ole kindlasti PDF, mis oleks sisuliselt paperõpik digitaalsel kujul või e-book formaat, vaid see on üks internetikeskkond. Internetikeskkond, kuhu me oleme siis toonud põhimõtteliselt ühte kohta kogu selle sama sisu, aga selle võrdlemisi põhjalikult ümber struktureerinud ja selle struktuuri juures siis nagu loonud hoopis teissuguseid struktuurielemente, kui see on tavapärane paperõpikutes. Ja kolm asja, milles me leppisime kokku enne, kui me seda tegema hakkasime. Ja need on nagu ütleme siis põhimõtted, millest me ei tahaks lähiajal loobuda ja ei kavatse loobuda, on see, et kui me teeme midagi, mida võib nimetada e-õppematerjaliks, siis esiteks see peab toimima igas nutiseadmes. See peab olema selles mõttes nii nagu tarkvara kui riistvara ülene, et me ei saa seda panna viia ainult Androidi või Maci keskkonda või niimoodi, et ta nutitelefonis ei tööta, kui ta arvutiekraanil töötab. Teiseks see, et me peame talle andma põhimõtteliselt ligipääsu nagu hetkega, et kui teil tekib huvi asja vastu või kui kellegi tekib huvi, siis seal samas klassiruumis rongiga sõites peab olema võimalus hakata sellega tutvuma. Ja kolmandaks see, et ta ei ole kusagile alla laetav, ta ei eelda mitte midagi reaalselt arvutis olemas olu, vaid kõik on interneti põhine. Loomulikult nagu läheb veel natukene aega, et infra järele jõuaks kõigis koolides sellele, aga üldiselt seda ka nagu tehniliselt teostades on võimalik viia need asjad sellisele kujule, et ka kui 3 paralleelklassi samal ajal koolis siin õpikusse sisse logivad, siis ta jookseb ja ei hangu. Et selles mõttes interneti põhine, platformide ülene ja kiiresti ligipääsetav. Nüüd sellest paperõpikust e-õpikusse minnes, et miks me seda teeme üldse või me hakkasime seda innukalt tegema, sest kõik rääkisid e-õpikutest ja umbes nädala pärast olime selles, et aga miks meil seda vaja on? Mis on see sisuline kvalitatiivne hüppe, mille me saame anda oma materjalile sellega, et me viime selle paperikujult digitaalseks?
lisaks sellele, et see tundub tore ja õpilastele, nii meile kui õpilastele kui sageli ka õpetajatele. Sellel hetkel, kui me seda tegime, me jõudsime nagu kolme märksõnani. Üks asi on lihtsalt interaktiivsus. Ja interaktiivsus on ka niisugune nagu kõlav sõna, mis ei pruugi nagu, mille peab olema mingi konkreetne sisu. Aga näiteks see, et paberõpikutel siia maani jätkuvasti on hästi palju alati need küljepaneelidel seda, et edasi soovitame lugeda seda raamatut, seda videot, kuulake seda raadiosaadet. See on tegelikult hull töö, mille toimetajad teevad ära neid valides. Sellest, et kui me soovitame seda oma õpikus, siis tegelikult on keegi selle asja läbi vaadanud, selle kohta teinud küsimused sinna samma õpikusse. Aga reaalsus see, et kui palju seda vaadatakse või kes tegelikult nagu võtab oma paberõpiku kõrvale lahti interneti ja sellel hetkel siis hakkab seda videot vaatama, ma arvan, et see on olematu. Me oleme hiljuti hakkanud õpikutesse, ka paberõpikutesse panema QR-koode, ehk siis, et oleks võimalik võtta oma tahvel arvuti või telefon ja seda sama, selle sama juures ühe hetkega jõuda sinna videoni. Aga nüüd, kui me viime selle materjali digitaalseks, siis sellel hetkel saame me selle video raadiosaate põhimõtteliselt tõsta sinna samma embeedida. See on nagu nii elementaarne ja loogiline, selles ei ole mitte midagi nagu, mitte mingit nagu aha-efekti, aga lihtsalt läbi selle, et paber kolib õpikust interneti, reaalselt seda videot vaadatakse ja seda oma e-õpiku kasutaja statistikat nähes me näeme seda, et jah, vajutatakse, jah, hakatakse vaatama, jah, meie leheküljelt minnakse täiesti arvestatavas koguses rahvusringhäälingu arhiivi ja igale poole mujale, mida me soovitame. Rääkimata sellest, et lihtsalt tekst ise on kõige tavalisem hüpertekst, midagi, mis on meile ka nagu igapäevaselt nii elementaarne, aga koolis ikkagi võtab kõvasti aega, et paberõpikus sa ei saa minna sinna leheküljele. Ja viidates välja oma õpikust palju reaalselt kasutatakse, reaalselt õpilased ja õpetajad teevad seda. Teine asi on päevakajalisus. Ma mõtlesin, et kas mul oleks mingi viimasest ajast mingi hea näide tuua, peaaegu hea näide, mis ma saan teile tuua, aga kui eelmisel nädalal tuli uudis selle kohta, et Rakvere lähedalt avastati senise aja kõige suurem roomamüntide leiukoht, siis meil oli toimetuses see inimene, kelleks tuluke põlema, küsis, et kuulge, et mis meil on õpikus nende muinasleidude kohta kirjas. Ja toimetaja vaatas kohe üle, et kas on nii-öelda üleelmise nädala info seal sees või ja et kas tuleks uuendada. Meil ei olnud eraldi räägitud Rooma mündi leiukohtade õpikust ja selles mõttes me ei lisanud seda asja, aga põhimõtteliselt näide sellest, kuidas me peame tegelikult enam-vähem iga nädal olema valmis või iga päev olema valmis selleks, et on vaja uuendada infot. Ja selles mõttes seda me ka regulaarselt teeme, sest kuigi veel natuke aega tagasi õppis tean ma ühte last, kes õppis ühiskonnaõpetuse õpikust, kus president oli Arnold Rüütel ja mõneti on see nagu mõistetav, et see on nagu arusaadav, miks see õpik selline oli ja miks ta selle järgi õppis. Aga kui see õpik on digitaalne, siis seda nagu andeks ei anta. Seda ei anta andeks järgmisel päeval ja seda tuleb uuendada. Ja see on tegelikult, ma arvan, väga paljud õppeainete juures nagu väga oluline asi, mille lihtsalt viies õpiku ühest formaadist teise, millega tuleb tegeleda ja mille me saavutame. Ja kolmas, ma arvan, et kõige nendest kolmest punktist nagu kõige hämaram või kõige abstraktsem ja veel nagu kõvasti mõtestamist vajav asi on see, et on lõiming. Võib-olla ma pingutan natuke üle, aga ma ise aegalt tunnen, et õppeainete omavaheline lõimimine on nagu kõige suurem väljakutse üldse, mille me võiksime lahendada nii-öelda üleminekul paberõpikust digitaalseks. See, et kui meil on Eesti ajal õpik ja kõrval on ühiskonnaõpetuse õpik, siis nende teemade vahel on nii palju seoseid, rääkimata keemiast, füüsikast, matemaatikast. Ja tegelikult sealt edasi füüsikast, muusikast, kunstiõpetusest tagasi ajalukku. See, et see sama hüpertekst
võimaldab ühe hetkega hüpata ühest õpikust teise õpikusse. Ja kui see nagu tehniliselt on teostatud, siis ma olen kindel, et õpilased ja õpetajad ja samamoodi meie kirjastusena hakkame nagu järele tulema sellele, et me jälgime ka seda, et erinevate õpikute narratiiv oleks palju tihedamalt omavahel ka nagu ajaliselt seostatud ja erinevatel viisidel seostatud, et need seosed oleks hästi lihtne välja tuua. Ja ma arvan, et see lõiming ongi nagu kõige olulisem märksõna sellest, mida me peame nagu kogu aeg digitaalseks minnes silmas pidades, et me seda soodustaksime oluliselt rohkem kui seda võimaldavad paberõpikud. Võin kaks sõna rääkida sellest, et kuidas meil läinud on selle pooleteist aasta jooksul. Mõttes kõrval on lihtsalt nagu tagasisideme, mida me oleme rääkinud õpetajatega ja teinud ka tagasiside küsitlusi, mis üldiselt annavad meile, me oleme tohutult ise õppinud, mis annavad meile nagu väga palju ka tehnilise lahendusi, mida me ei ole veel jõudnud arendada, aga millega me tegeleme ja muud funksionaalsust, mis see juurde vaja on, siis mis on nagu tore fakt, on see, et siia sisse minnes või sellel leheküljel sisse minnes veedab õpetaja reeglina üle 14 minuti aega. Kuude lõikes 14 minutit siin. Alguses tundus meile, mõtlesime, et tund kestab ikkagi 45 minutit, et miks nii vähe. Aga tegelikult, kui te mõtlete selle peale, et kui palju reaalselt õpilane ühe sessiooni jooksul ma õpikut loeb, siis see 14 minutit tundub igatahes aeg, mille jooksul tehakse nii-öelda tõsiselt tööd. Et see ei ole niimoodi, et ma lähen sisse ja vaatan midagi, vaid ma tegelikult tegelen sellega. Ja ühe sees oldud aja jooksul külastatakse umbes 6 erinevat lehekülge või peatükki või väikest lisavidinet. Statistikat ja kasutamistatistikat vaadates, need on sisuliselt nagu aastate pikkused perioodid võrreldes sellega, et kui palju ollakse tegelikult ühel leheküljel, kui kiiresti sealt välja hüpatakse, sisse hüpatakse. Et selles mõttes, kui õpilane õpetaja sinna sisse läheb, siis ta seda ka kasutab. Meil ei ole täna palju kasutajaid siin. Meil on üle Eesti 15 truud kooli, kes eelmise aasta jooksul hakkas seda kasutama ja see aasta on jätkanud või juurde tulnud, kes kasutavad seda tõesti niimoodi, et on klassid tervikuna kasutavadki meie e-õpikud põhilise õppematerjalina. Meil on väga palju õpetajaid, kes kasutavad seda tunnis esitlusmaterjalina või lisamaterjalina. Ja kõige vahvam lugu on ühest Pärnu koolist, kus õpetaja kasutas meie e-õpikud ja siis õpilased ütlesid, et nemad tahavad ka. Kool ütles, et ei, et teil on paberõpikud olemas ja meil ei ole võimalik raha kulutada selle jaoks, et seda nii-öelda litsentsi osta. Ja siis õpilased kirjutasid meil, et me panime nüüd rahad kokku, siin on meie klass, nii palju õpilasi, et meie ka nüüd palume ligipääsu. Aga eks see kasutajate leidmine, see on nagu kõige selles mõttes toredam ja samas keerulisem osa sellest, et eelmise aasta lõpus me sõitsime ringi mööda Eestit ja tegime suuremates linnades ajal õpetajatele tutvustusi. Lihtsalt kõige tavalisemal kombel istusime klassiruumis maha, õpetajad võtsid oma laptopi välja, me näitsime, mida siin saab teha, mis moodi me oleme mõelnud, mida kasutada. Siis Rakveres algas see koolitus sellega, et üks õpetaja ütles, et nii. See on kõik väga huvitav, aga ma tean, et teie õpikud keelatakse kohe 2 aasta pärast ära. Nii, aga et miks te siis tulite, kuidas ei, ma tahan näha seda, mis asi see on, mis ära keelatakse kohe. Ja pärast tundi aega ta oli valmis ütlema, et ta on nõus meiega seljad kokku panema, kui hakatakse õpikud ära keelama, et need ikkagi ei keelatakse ära. Aga see kõik on tegelikult, see kõik oli olemas 15 aastat tagasi. Ja selles ei ole mitte midagi sellist, mis oleks kuidagi originaalne, revolutsiooniline. Küll aga on see meie jaoks olnud nagu väga oluline esimene samm selleks, et me saaksime aru nüüd, mis järgmiseks, millest me hakkame ehitama seda, mida võib nimetada juba, ütleme, e-õpiku asemel e-keskkonnaks, e-õpikeskkonnaks. Ja
ma arvan, et kõige, selle võib kokku võtta sellega, et me, me peame suutma nagu oma narratiivi lahti lasta. Et kui täna on paberõpik erakordselt selge narratiiviga, e-õpik, mis on tehtud paberõpiku põhjal tegelikult samamoodi. Aga nüüd järgmine samm on see, et me peame oma narratiivist lahti laskma ja laskma teha kasutajatel oma narratiivi. Võib-olla ma olen Mardi poolt viimase pooleteist aasta jooksul nagu ära tinistanud, et eks see on paljuski nagu sama jutt, mida tema räägib. Aga selle väikese kogemusega, mis meil on täna e-õpikuid tehes, suures osas nõus sellega ja suures osas usun, et täpselt nii see lähebki ja meie seda mõnes mõttes nagu oma aluseks võtame. Kui paberõpik on täna väga lihtsal kujul, lihtsalt peatükk, millel järgneb peatükk, siis täna on meie e-õpik suhteliselt samasugune, lihtsalt on pandud juurde mõnda seda, mida digitaalse materjali saab juurde panna. Ja meil on loodud esimesed võimalused selleks, et õpetajad ja õpilased saaksid lisada ka oma materjali, seda meie materjali täiendada millegagi. Aga ma arvan jah, et tegelikult on seegi vähe, mis siin pildi peal näidatud on see, et milline see e-õpik allpool nähtuna peaks välja nägema on see, et me peame laskma õpetajal visata välja peatükke, visata välja peatükke ja asendama neid näiteks mõne teise kirjastuse sama teema peatükiga, ise laskma kirjutada, kokku tõsta, rääkimata kõik võimalikest nagu applikatsioonidest ja mängudest ja muudest tarkvara lahendustest, mis on tehtud, mida saab integreerida, lihtsalt lisada ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Ega see meile selles mõttes ei meeldi, et see ei meeldi selles mõttes, et paperõpikuga on ju tore, et see saab valmis ja kõigil on hea tuju ja ilusad õpikud lähevad koolidesse, toimetaja on töö lõpetanud, autor on rõõmus. Nüüd see, et e-õpiku kontekstis tegelikult saab olema õpiku valmistamise protsess selline nagu kaadritagune töö pärast, mida päris töö alles algab. See peab olema tegelikult ka kogu aeg olemas õpetajate õpilaste jaoks selleks, et kuidas nad nüüd sellest meie poolt valmis tehtud asjast saavad teha oma asja. Küsimus see, et kes selle uue narratiivi loob, kes loob nüüd uued õppematerjalid, siis jah, mina arvan ka, et seda teevad õpilased ja õpetajad. Seda ei saa meie teha ja pigem peame meie nagu väga palju ümber mõtestama oma seda valmisolekut lasta asju vabaks. Sest me juba täna sõlmime autoritega lepinguid uute õpikute kontekstis arvestades seda, et nad peavad või nagu rääkida sendega sellest, et kuulge, ühel hetkel kolime me selle sisuga selgelt digitaalseks ja see, mis digitaalses maailmas sellega juhtuma hakkab, ega me ei tea. Noh, me arvame, et see juhtub see ja teine ja kolmas asi. Et kas te olete valmis selleks, kas me saame tulevikus nagu lihtsasti kokkuleppele, kui me oleme välja mõelnud selle, millised e-õpikud on. Ja üldiselt ka kõik autorid on see, et nad tahavad, et nende õpikust e-õpik tehakse. Kui me siis jälle mõnda aega nagu räägime, mis see võib endast kujutada, siis nad hakkavad kõhklema. Aga ma arvan, et see on midagi, mis on niivõrd evolutsiooniline ja juhtub paratamatult, et ühel hetkel see juhtub nii kui nii ja need tehnilised küsimused tuleb lihtsalt nagu ühel hetkel seljatada. Nüüd, kui me nagu mõtleme selle peale, et õpetajad peavad hakkama veel ka õpikuid ise tegema, et ma olen lugenud ühte uuringut, mis on küll tehtud Soomes ja selle uuringus toodi välja see, et õpetajad ei taha teha õppematerjale. 90% õpetajatest ei tahaks teha ise õppematerjale. Nad teevad, palju rohkemad teevad, sellepärast, et sobivad ei ole olemas, aga tegelikult nad eelistaksid seda, et see pakett oleks valmis. Nüüd minnes üle paberõpikust e-õpikusse, tegelikult õpetajate vajadus õpetajatel teha ise õppematerjale suureneb oluliselt. Ja küsimus see, et miks nad seda ikkagi tegema hakkavad või miks nad sellega nõus on.
Ma arvan, et esimene asi on see sama, miks nad seda täna teevad. Nad saavad teha personaalset õppematerjale. Lihtsalt mõnes mõttes see muutub neile palju lihtsamaks. Loodetavasti muutub ka see õppematerjalide miksimine väga palju lihtsamaks. Ja taaskord ma rõhutaks seda sõna lõiming, et on võimalik palju lihtsamalt viia läbi seostada õppeained. Ja minu lemmik, olles seda nüüd paar korda näinud, on ühendatud õppetunnid, see, kus ajaloo ja füüsika tund toimuvad koos. Need on nagu nii lahedad asjad, mida teha, mis on tegelikult ka nii lihtne asi, aga see on nagu hoopis teine asi, mis sa seal teada saad või mida sa koged, kui õppida füüsikate ajalugu eraldi. Teiseks õpetajad hakkavad seda tegema sellepärast, et nad saavad valida nagu parima osa igast tervikust. Ei ole niimoodi, et sul on kas ühe kirjastuse kollane õpik või teise kirjastuse punane õpik ja kuigi sa eelistaksid ühest ühte ja teisest teist osa, siis nüüd sa saad seda teha, rääkimata selle nagu tohutu hulga materjalidega, mida sinna juurde panna. Kolmandaks kindlasti koostöö. Ma mõtlen, umbes pooltest kuud tagasi, kui oli juttu, et võiksin rääkida sellest, ma hakkasin endale kirja panema erinevaid siis ütleme õpirakendusi, portaale, kõik võimalik applikatsioone, õppekeskkondi, mis meil toimetuse sees erinevates kirjades nagu läbi käis. Et keegi ütles, vaadake seda, tutvuge sellega, kas me seda saaks niimoodi kasutada ja nii edasi. Mul on praegus hetkeks seal nimekirjas 60 erinevat asja. No see on selles mõttes, et kui nüüd see läheb toimetajad näevad kardetavasti, et ma olen öeldud, et ma kohe vaatan, ma ei ole enamus nüüd jõudnud nagu läbi vaadata või siis süveneda. See on tohutu kogus informatsioon, tohutu maht. Mõned on muidugi lihtsamad, väiksed, toredad asjad, mida on väga lihtne rakendada, aga sinna juurde tulevad kallid välismaised platformid, mida pakutakse meile täna osta kolossaalsete summade eest, aga mis on täiesti sellemest meeletu töö on ära tehtud ja sealt on nagu tohutult palju õppida ja tohutult palju üle võtta ja et seda kasutada, aga see läbi töötamine on see käib täiesti üle jõu, isegi kui seda teha nagu põhitööna. Rääkimata siis sellest, et kui me paneme kogu selle vastutuse õpetajate peale, et kuulge, siin on see loetelu 60 asjast, hakkake vaatama, kus te nagu midagi mõnusasti saate integreerida. See saab tulla ainult sellest, et õpetajad teevad oma vahel väga tihedat koostööd, õpilastega väga tihedat koostööd, soovitavad teine teisele ja see mudel nagu tekib ja areneb ainult läbi selle. Ja neljas asi, mis ma arvan, mis tuleb e-õpikutega, miks õpetajad on selleks nagu ühel hetkel valmis, on see, et läbi e-õpiku tekib nagu väga arvestatav võimalus õpianalüütikaks. Õpetajad saavad jälgida seda, kes õpib, mida õpib, millal õpib ja ilmselt ka seda, kuidas õpib, üsna varsti, et ta näeb tegelikult juba praegu, mitte veel meie õpikus, seda, et kuidas täpselt see õppeprotsess näeb ja ta saab väga täpselt õpile see nagu kulgu jälgida. Ja kindlasti 5, 6, 7, 8, 9 asi, mida ei oska täna veel arvatagi. Nii, näidati, et aeg on läbi. Tore. Aitäh! Aitäh sulle, Kaarel, ja sulle ka üks kiire küsimus, et need e-õpikud, mida te praegu teete, kas need sobivad nüüd kõigis kooliastmetes kasutusele võtta või on see antud atlas? Juhul on tegemist on ju gümnaasiumi ajalukursusega, seega ei soovita seda põhikooli esimese astmes, teise astmes kasutada. Seda aga, küll, aga teie kontseptsioon oma kontseptsioonilt põhimõtteliselt täna võib seda väikeste kohandustega kindlasti viia ka algklassidesse, esimesse kooliastmesse, teise kooliastmesse ja tõenäoliselt aasta jooksul me selle sama platformi pealt loome ka esimesed teise kooliastme õpikud. Mm-hmm. Aitäh! Nii, järgmisena annaks sõna Hendrik Välile, kes siis esindab Avita kirjastust ja vaatame, kuidas Avita on teemaga kaasa läinud. Tere päevast! Ma kohe teeks ühe täpsustuse, et tegelikult ma ei ole Avitast. Et see, millest ma praegu räägin, on nüüd spin-off Avitast. See on
see on niisugune orgaaniline tagajärg sellel, sellel teemal, mis siin täna püstitatud on, et, et mis asi on e-õpik. Ja ma räägin teile hoopis nähtusest nimega Astra, mille peakujundaja ja mille siukse eostamise juures ma olen olnud ja siia maani tegelen, et tegelen sellega, et tast saaks ka siuke tubli ja täisväärtuslik ühiskonna liige. Ma näitan ühte siukest natuke krüptilist pilti järgmiseks, kui ma oskaks vaid seda kasutada. Nii. Et võibolla on juba mõned seda näinud, pildil on kujutatud erinevad loomad ja laua taga on vuntsidega härra, kes, kes väidab, et nüüd aususe ja ühtsuse tagamise eesmärgil tuleb kõikil ronida sinna puu otsa. Ja selge on see, et, et kala, elevant ja ahv ja teised loomad teeksid seda väga erinevalt või teeks üldse mitte. Ja minu jaoks selles pildis on laiemalt päris palju kihistusi. Et me võime rääkida sellest, kuidas lapsed on erinevad, me võime rääkida sellest, kuidas koolid on erinevad, me võime rääkida sellest, kuidas on kirjastused erinevad, õppematerjalid erinevad ja nii edasi. Ja selge on see, et see ongi tõsi, et, et paratamatult meil on praegu kehtiv ja on varem kehtinud üsna jäigad reeglid ja üsna siuke, just kui selgelt välja töötatud mudel, kuidas me õpime ja mida me õpime, aga, aga jällegi nagu siin täna eesmärgiks on seatud, tuleb tegelikult natukene ümber mõtestada ilmselt paljusid asju sellest. Ja ma räägin niimoodi märksõnade abil natukene lahti selle, mis asi on Astra. Võib-olla märkusena enne seda, et, et enne kui me hakkasime tegema Astrat, tegime me ka sellise asja nagu e-tund, mis on tänaseks päevaks 2 aastat olnud turul. Tema niuke roll muudki kasvab, aga mingis mõttes on ta selgelt selline olemasoleva või vana koolimudeli abivahend. Et see on enne kõik abivahend õpetajale, kes tundi klassi ees saaks lihtsamalt ja paindlikumalt anda. Et talle jääks tunni ettevalmistamise arvelt rohkem aega päriselt õpetamiseks. Ja me tegelikult oleme proovinud enne Astraga tegelemist ka iPadi peale iBooks Authoriga teha teoseid, aga me otsustasime, et see ei ole see. Selle katsetuse, mis me tegime, me külmutasime, proovisime sellest võtta nii palju, kui võtta annab, mõtestada seda, mis see oli, mis on selle miinused ja teha midagi sellist, mis meile tundus õigem ja vajalikum ja mida paratamatult polnud veel olemas. Ja tähendab juba e-tunni tegemisega, meil oli teatav kokkupuude tarkvara arendusega. See on lühidalt kokkuvõttes üli kallis, üli stressirohke ja tundub, et mingis mõttes ka vähe vajalik või vähe toetatud, et, et on ikkagi veel palju skeptikuid ja on ikkagi veel nii harjumused kui rahastamismudelid, mis tegelikult ei toeta seda. Aga okei, see selleks, et, et me lisaks nagu analüüsile, mis praegu sel hetkel, me ütleme toona, 2 aastat tagasi, kui me seda tegema hakkasime, oli valesti. Ja oma senisest kogemusest me püüdsime siis pöörata uue lehe ja teha asju paremini ja nii nagu peaks olema meie arvates. Ja esimene märksõna oleks siis platform, et siin on ka see täpsustus, et me küll alustasime seda Avita majasisese projektina, püüdes vastata küsimusele, et mis sugused peaksid olema Avita e-õpikud. Ja sellega tegeledes me jõudsime aru saama, et meil ei ole mõtet teha e-õpikuid digitaalsel kujul nii, et me ütlekski, et need on nagu Avita e-õpikud. Mõtet teha ühte keskkonda või ühte toodet, mis sunnib selle kasutajat ja kasutajaid võtma kasutusele järjekordselt ühte uut süsteemi. Et kui kujutad ette seda, mis moodi praegu koolid toimivad, mis moodi antakse tunde, siis üks õpilane kasutab tegelikult erinevate
kirjastuste ja erinevate õpetajate õppematerjale paralleelselt erinevates ainetes. Ja kui me nüüd mõtleme, et kõik need paberõpikud oleksid digitaalselt, siis see tegelikult tõenäoliselt tähendaks seda, et õpilane peaks oma õppimise jaoks logima sisse ja välja erinevatesse süsteemidesse, kohanema nende iseärasustega. Ja see ei tundunud väga jätkusuutlik mõte. Nii et mina nüüd tänasel päeval töötan hoopis ettevõttes nimega Star Cloud ja selle sükse cheesy nime taga me siis ehitame platformi, mida me usume, et võiksid kasutusele võtta ka teised kirjastused, sest et kirjastuse ülesanne on siiani olnud ja peaks olema ikkagi enne kõike õppematerjali tootmine. Ja kui me saame siin vaielda ja veenduda selle, et õppematerjal või õppijühik on ajas muutuv asi, siis ikkagi on üsna suur koormus kirjastusele sundida neid tegema oma digitaalseid platforme, vidinaid, mingisuguseid rakendusi tagama, et see ajas vastu peaks, ajaga kaasas käiks, oleks alati kätte saadav ja nii edasi. Et, ehk siis jah, mina nagu ei tegelegi praegusel hetkel nii väga enam e-õpikute kui sellisega, vaid mõtestamisega, mis keskkonnas võiksid need e-õpikud olla ja kuidas neid teha, kuidas neid kasutada ja mis neist edasi saab. Nii et esimene arksõna platform, me tegeleme Astra nimel platformi loomisega. Astra on ühtlasi siis nii kirjastamisplatform kui õppeplatform. Ehk siis selle platformi taga on teatavas mõttes üks formaat, millega ei ole veel otsalt midagi kivisse raiutud. See on siin kahe aasta jooksul arenenud ja sellel on kindlasti väga suur sisend olnud siin Mardilt ja Terjalt ja nendest kohtumistest ja aruteludest, mis meil on olnud. Kindlasti on siin oma roll ka ministeeriumil ja teistel kirjastajatel, aga tegelikult suures plaanis võiks öelda niimoodi, et see maastik, millel me siin tegutseme, on ikkagi väga ebaselge ja reguleerimata. See sama määrus, millest Martin rääkis, küll kohustab nüüd maikuust õppematerjale, täpsustaks küll, et uusi õppematerjale, mitte olemasolevaid, avaldama ka digitaalselt, aga selle juures ei ole mitte kuidagi tegelikult öelda, mis asi see on, mis kujul see on, kus see peaks olema, kuidas peaks tagama, et see asi rändama ei lähe, et seda ei kuritarvitata. Ehk regulatsioon puudub ja täpselt samamoodi puudub ka rahastusmudel või selline jätkusuutlikkuse mudel, et kirjastajad on selle uue poliitika raames pandud situatsiooni, kus nad peavad kohanema uute oludega. Neil on endal mingi tunnetus oma kogemuse baasilt, aga samal ajal ega see väga kedagi ei huvita, sellepärast, et on olemas nagu teised instantsid ja teised loogikad, mille järgi seda tehakse. Ja see on üsna selline karm ja põrmustav kriitika praegu, aga see on üsna tõsine asi, sellepärast, et kirjastus siiski on äri ja ideaalis oleks ta selline vajalik äri siis nii õpilastele kui õpetajatele. Ja poliitika ja sellised igasugused määrused, seadused ja normid on üsna tõsiste tagajärgedega, et okei. Ühelt poole pealt siis on see meie platform kirjastamiskeskkond, sisuloomis vahend, mis peaks aitama kirjastajal tegeleda tema põhitööga, ehk kirjastamisega. On seal siis toimetusmaterjalid. Ja teise poole pealt see sama keskkond on väravaks siis õpilasele, lastevanematele, kirjastajatele, õpetajatele, koolipersonalile. Et eesmärk oleks tuua kõik selline õppematerjaliga seonduv ja õppimisega seonduv sellise baaskihistusena ühte kohta kokku, et kuidas see täpselt toimub ja välja näeb, sellest ma täna liiga täpselt ei räägi, aga see on üldide, ehk siis tegemist on platformiga. Teine väga tähtis märksõna on professionaalsus. Et ühest küljest võib öelda, et kirjastajad on just kui tõe monopoli hoidud, aga see on üsna mustvalge arusaam sellest siiski. Et
kirjastuse selline lisaks sellele, et loomulikult inimesed, kes seal töötavad, tahavad vorsti leiva peale saada. Nende töö sisu ikkagi enne kõike on kvaliteedi tagamine ja hoolitsemine selle eest, et õppematerjal oleks relevantne, ajakohane, et selle avaldamisega ei rikutaks kellegi õigusi, et õige keel selles oleks korrektne ja nii edasi. Et see on väga suur töömaht, nõuab kümnete sadade inimest kollektiivset pingutust ja noh, läbi selle pingutuse ja selle töö, mida kirjastus ära teeb, selle arvelt on võimalus nii õpetajatel kui õpilastel, kui noh, kõigil, kes neid vilju kasutavad, hoida kokku aega ja kui mitte seda üks ühele kasutada, siis vähemalt tugineda millelegi ja noh, lühidalt ikkagi oma ülesannet lihtsamalt täita. Ehk siis see pool, mis moodi õppematerjali sellesse keskkonda luuakse, selle kõige tähtsam märksõna on professionaalsus. Järgmine asi, millest ka Kaarel rääkis ja mis ongi ju tõesti täiesti elementaarne asi, et kui me räägime e-õpikust, siis see õpik peab olema kätte saadav. Ja see tähendab siis seda, et ka meie jaoks esimene otsus oli see, et tegemist on veebipõhise keskkonnaga enne kõike. Ehk siis see töötab operatsioonisüsteemid üleselt interneti brauseris. Ja noh, kuna ka brauserid on väga erinevaid ja seadmid väga erinevaid, siis peab see olema ka nii-öelda responsive web design või mina armastangi seda eestikeelset sõna seadme sõbralik, et ei ole vahet, mis operatsioonisüsteem või resolutsioon sul on või milline on sinu see sisend sellesse, kas klaviatuur või sõrm, et see lühidalt saab igas olukorras hakkama. Ja noh, loomulikult siis selle eeldus on see, et on küll interneti ühendus vajalik. Aga noh, ma julgeks väita, et see probleem on lahendatav, kui juba pole lahendatud. Järgmine asi, mis nüüd on ühtaegu nii eesmärk kui ka tagajärg on see, et kogu see keskkond ja sellest toimub on väga isiklik ja igal õpilasel, kes seda kasutab, näeb see tegelikult natukene erimoodi välja. Oma selle liidese poole pealt me oleme nii palju vastu tulnud, et üksel minimaalsel määral saab iga kasutaja seda enda jaoks kohandada. Et see on selline pisikene võte, aga see on tähtis, sest et nii nagu laps omal toas tõstab asju nii nagu ta tahab, et seal oleks ja paneb seina pildi või käib oma radupidi, siis ka selles keskkonnas on hea, kui see on õpilase, ka õpetaja ja üleüldiselt kasutaja jaoks selline hubane ja kodune keskkond. Et see on, need on sellised kujunduslikud asjad, millega me saame vastu tulla. Sisulisel tasandil on see ikkagi see, et siia kokku, siin on hetkel niimoodi väga pisikselt näha selle keskkonna esileht, kui sa sisse logid õpilasena. Ja seal on sul kogu aeg ülevaade sellest, mis on tähtis hetkel. Seal on sinu praegused kodused tööd, mida sa peaksid tegema, või ka tunnitööd või lihtsalt ülesanded. Mõiste õppejärg, mille me oleme toonud sisse sellise e-õpiku käsitluse juurde. Ehk siis õpetaja määrab, kus näeb parasjagu tunniga oma õppetöös on, millises peatükis õpetajad ühe klikki ja õpilased on salati esilehel kohe ees. Õpilane võib minna ka sisukorda või muude meetoditega sisus orienteeruda, aga esileht on see koht, mis annab talle alati ülevaatsest, kus ja mis on hetkel aktuaalne. Ning kolmas tähtsam blokk on siis tulemuste külg, et see on ka see sama koht, kus ta saab kogu aeg tagasi sidet selle kohta, kuidas ta on läinud. Need üks väga tähtis märksõna, mis võib-olla esmapilgul pigem tundub nagu mingisugune selline krypto või muu teema, aga on hoopis pehmem jutt, et see keskkond ja see materjal peab olema turvaline. Et õppimine peaks toimuma müravabas ja turvalises keskkonnas, nii kodus, koolis kui ka virtuaalses ruumis. Ning Astra toob välja tähtsa ning aitab muuta õppetöö selgeks ja lihtsaks kogemuseks. Ja selle lause juures ma enne kõike pean silmas ka niisugust väikest kriitikat sellele digitaalse õppeplatformi mõttele, millest noh, me oleme mingil määral siin kuulnud, aga veel päris täpselt ei tea, mis see on ja noh, reaalselt mõeldes selle peale tundub ikkagi üks oht olevat, et
Et ühest küljest õpetajad tõesti kasutavad väga palju erinevaid rakendusi, keskkondi, vahendeid ja võtteid, mitte ainult virtuaalselt, vaid üleüldse. Ja see on hea ja see on normaalne ja ma isegi ütleks, et tore ja vaheldusrikas, aga teisest küljest see teatud mõttes võtab jällegi tähelepanu ära sellelt, mis on ikkagi selle kõige eesmärk. Eesmärk oleks midagi omandada, luua, teada saada, teada kinnistada. Ja selle jaoks on tähtis, et see oleks ikkane üks terve, selge keskkond ja kogemus, kuidas see kõik toimub. Et kui me teeme kodutöid mingisugustes bänneritega koormatud kolmanda osapoole keskkonnas, milles pool liidesest on inglise keeles, siis see põhimõtteliselt toimib, aga see asi saaks olla palju parem. Ja see on üks meie suur juhtmõte siis olnud selle juures. Siis jälle nagu tehnilisema poole pealt ja natuke rohkem vastuseks, et mis asi on e-õpik. Julgeks väita, et see on teenus, et järjest rohkem on see toote asemel teenus. Ja ka Kaarel puudutas neid vajadusi ja põhjusi, miks see nii on ja hakkab olema. Et esmapilgul jällegi võib ju arvata, et kui me teeme õppematerjalid digitaalselt kätte saadavaks, siis tegelikult võikski kirjastuse uksedelt lukku keerata ja demokraatia ja valgustusajast on alanud ja kõik on hästi. Aga tegelikult ma isegi julgeks väita, et kuigi kätte saadavuse ja siukse logistilise poole pealt võib-olla läheb elu lihtsamaks, siis kaasnevad täiesti uued probleemid ja väljakutsed, mis on seotud e-õpikutega. Ja alustakski kõige elementaarsematest asjadest, see asi peab olema kätte saadav. Ei saa juhtuda nii, et meil polnud raha sinna enda hostingule eest maksta ja see asi pole juhuslikult kätte saadav. Et teine asi on loomulikult turvalisus ja isikuandmed, isikukaitse ja kõik need asjad, mida kasutajad seal sees teevad. See ei tohi olla lihtsasti rünnatav või kuhugi rändama minna. Ja loomulikult siis ka ajakohasus ja paratamatu õppematerjalide täiendamine, uuendamine, vigade parandamine ja nii edasi. Et toimetus ja peamised kirjastuse toimemehanismid tegelikult säilivad, muutub formaat. Selle juures veel mainiks ära, et me kogu aeg mõtleme ka sellest ikkagi nagu liidestatavast süsteemist, et hakkab ta kindlasti liidestuma selle digitaalse õppeplatformiga ja loodetavasti ka teiste süsteemidega. Ja siin ka ma mainiks ka seda, et meie oleme võtnud ka aluseks ikkagi selle nii-öelda Linuxi mudeli, et me näeme, et kirjastustel on väga tähtis roll, nad peavad saama oma töö ära teha, aga kahtlemata peab neid asju saama nii lokaliseerida kui modifitseerida kui kõiki muid ägereid sõnu, et piltlikult me enda jaoks tegin siis avastus, et me nüüd tulevikus või ütleme e-õpikute kujul nagu teeme õpikuid, aga me enam ei köida seda selga kokku. Me anname oma majast välja enda poolt parima nägemuse sellest, mis see õpik on, vastab õppekavale, on huvitav, on ajakohane, aga igaüks, kes seda kasutab, saab selle juppideks võtta, juppid selle sees eri tasanditel välja vahetada, isikustada ja nii edasi. Ja lõpetuseks ütleks, et kuigi maikuust meilt seda nõutaks, siis meie tähelepanu on nüüd selle aasta septembris, et selleks hetkeks peaks väga suur osa meie kirjastuse või siis avita kirjastuse õppematerjalidest enne kõike seal kätte saadav olema. Ja julgustaks siis nii potentsiaalselt kasutajaid, õpetajaid, õpilasi, lapsevanemaid kui ka teisi kirjastusi kohtuma ja arutama, mis see on ja mida saaks teha selle nimel, et nii koolis kui kodus kui läbi elu kestev õppe oleks ikkagi võimalikult selline selge ja lihtne asi, et mis me saame omalt poolt ära teha selle jaoks. Ja ega muud ei olegi, suur tänu. Aitäh sulle, Hendrik. Üks küsimus ka veel. Kas te olete juba mõelnud selle peale ka, et kui pikaks ajaks nüüd see õpilane sellele Astrale ligipääsu saab, et ütleme, kui ta kooli ära lõpetab, mis siis saab?
kas see platvorm on tema jaoks nagu suletud kinni või ? Ma ei saa öelda, et see nüüd on otsus, aga see, kui palju me seda oleme mõelnud ja kuhu me hetkel mõtetega jõudnud oleme, on mudel, kus õppematerjal, mis on õpilasel, kas siis kooli või tema lapsevanema või tema enda poolt ostetud, aga enne kõike praegu ma räägin sellest, mida siis omavalitsus ostab, oleks kätte saadav kogu kooli aja jooksul ja hetkel on selline mõte, et umbes 5 aastat peale seda võiks ka olla. Et see 5 aastat on umbes see aeg, kus mõned võtavad aja maha, lähevad kuskil reisima elukogemusi omandama ja siis ülikooli, kõik ei lähegi ülikooli, aga mingites muudes olukordades võivad vajada sellest kiiret faktide või oma tehtud asjade ülevaatust. Ja et selle 5 aasta sees me tõenäoliselt saame selle kõik kätte, mis meil sealt vaja on edaspidises elus. Põhimõtteliselt võiks ju anda selle ka eluks jääks kaasa, aga just see pool, kuidas neid asju tehakse, need peavad oma ajaga kohased ja nii edasi, siis hetkel tundub see 5 aasta mudel peale kooli lõppu mõistlik, aga see ei ole lõplik otsus, et see on hetke aru saam. Aitäh! Aitäh! Aga lähme edasi nüüd Silmaring MTÜ-ga. Lisaks kirjastustele on meil õpikute turule tulemas ka mitmeid ühingud organisatsioone, kes sooviksid antud teemal kaasa rääkida ja midagi siis ka pakkuda. Ja seda nüüd kuuleme siis Tõnis Kusmini käest. Tere! Tõnis on minu nimi ja MTÜ-st Silmaring olen mina. Ma esitlen täna teile meie vaadet ühest e-õpikust ja meie arvates muidugi maailma kõige paremast e-õpikust, eks ole. Selle pärast, et see on e-õpik, mille õpetaja või õpilane saab ise kokku panna. Iroonilise kombel ma ei näita teile täna presentatsiooni ega kasuta ühtegi digivahendit, joonistan teile paar pilti siia. Teist mõni võib olla Silmaringist kuulnud. Sellepärast ma selgitan, Silmaringis on 3 osa. Üks osa on selline noorte organisatsioon, kes toodab õppevideoid. Võib-olla mõni teist on näinud. Üks osa on eksamikool, mis valmistab gümnasiste ette riigi eksamiteks. Ja üks osa on minu e-õpik. Mina keskendun täna sellele osale ja mina olengi just selle osa projekti juht. See on siis selline Lego mudel, kus juppidest võib selle õpiku ise kokku panna. Ja 4 asja, mis me tahame saavutada sellega. Esiteks, me tahame teha õpetaja elu lihtsamaks. Meile tundub, et on väga palju erimaid keskkondasid, kui õpetaja peab sisse logima, et kasutada tööriistu, koguda sisu. Me tahame teha õpetaja elu natuke lihtsamaks. Teiseks, see säästab koolidele raha. Täna paistab, et see õpikute eelarve on natukene väiksem kui see nimekiri õpikutest, mida koolid tahaksid osta. Ja kui me suudame teha sellise legoklotsidest õpiku ja õpetajad osa õppevahenditest suudavad ise kokku panna, siis võib-olla me jõuame olukorda, kus nii palju õpikuid ei ole enam vaja osta. Ma loodan, et me kirjastusele nüüd väga, väga paha meelt ei tee, eks ole, aga küllap me näeme, et see sinna läheb ja siis kirjastuste roll vast muutub selliseks, et teha siis neid häid õpikud, eks ole, mida me tahaksime osta koolidena. Aga see on kogu aeg olnud nende eesmärk. Nii, 3. punkt õpilastele meeldib. Samamoodi selline veebipõhine rakendus, mis on arvutis kasutatav või igas nutiseadmes. Ja loomulikult õpilastele tohutult meeldivad kõik sellised asjad. Mu enda õpetaja kogemus räägib täpselt sama. Nad ei loe kõiki asju läbi, mida ma annan neile kodus lugeda, aga kui ma annan neile videoid vaadata või midagi interaktiivset, kus nemad saavad ise näppida, siis nad teevad seda hea meelega. Ja 4. põhjus, kiirem õpilaste areng. Mida rohkem nad saavad kasutada interaktiivsed vahendid, mida rohkem nad on ise kaasatud õppimisse, see aktiivne õppe, seda kiiremini nad arenevad. See ei ole teile mingi uudis. Pigem on vast küsimus, et kuidas me saaksime nende vahendite kasutamise teha mugavaks õpetaja jaoks ja niimoodi, et ta oleks õpilastele lihtsasti kätte saadav. Me püüame kõik need asjad siis kokku tuua. Nii, joonistan teile mõned komponendid siia, kuidas seda Lego klotsidest maja siis kokku panna.
Õpetajatel on kõvaketastel tohutu hulk materjale, mida nad on loonud või kuskil kogunud. Need võivad olla dokfailid, need võivad olla presentatsioonid, need võivad olla mingid muud tüüpi failid. Siis on õpetajatel terve hulk linke. Need võivad olla lingid YouTube videotele, need võivad olla mingisugused testid, mis nad on Sokrativis või muus keskkonnas kokku pannud ja siis nad jagavad neid teste õpilastele. Kusjuures nad peavad mõnikord, seal ei saa olla kontot ja siis mõnikord tuleb panna see kuskile teise keskkonda sisse, e-kooli või stuudiumisse tavaliselt see link, et õpilane saaks sinna minna. Ja mingisugused muud veebikeskkonnad ka, eks ole. Aga tundub, et nendest asjadest ainult ei piisa. Mõnikord tahavad õpetajad ise midagi luua. See väga paljusid õpetajad vast ei puududa, aga nende jaoks, kes tahavad seda ise luua. Selline blogi, kus võib kirjutada teksti õpilasele, võib lisada sinna pilte, videoid, ühesõnaga ise võib sellise õppetükki kokku panna. Ja tähtsaim osa sellest on selline aktiivsete, interaktiivsete rakenduste koht. Need võivad olla näiteks testid, võib-olla valikvastustega või lünktest, midagi, mis arvuti kontrollib kohe ära ja annab õpilase tagasi seda, kas sa said õigesti aru, võib-olla isegi viitab mingile peatükile, mida sa peaksid kordama, kui ei saanud. Seal võivad olla veel muudki asjad, näiteks mingisugused mängud või harjutused või gruppitööd. Vot sellised rakendused me kavatseme sinna sisse luua. Nii et õpetaja saaks siis ise kokku panna oma tunni ja kasutada neid meetodeid, neid materjale, mida tema tahab. Kogu selle asja juures me toome sellise uuenduse, et sisu on jagatud. Kui te olete kasutanud näiteks koolielukeskkonda ja siis seal on päris hästi struktureeritud, leiad õppekavast oma teema ja vaatad, kas seal on midagi huvitavat sinu jaoks. See on teine keskkond, kuhu peab minema ja õppematerjali üles panema, aga kui on üks keskkond, kus sees sa hoiad enda materjali ja siin samas keskkonnas iga teemal saad näha, mida teised õpetajad on lisanud selle teemalla. Võib-olla isegi õpilased on lisanud mingit huvitavaid veebilinke või materjale selle teema alla. Võid sina neid kasutada ja sa leiad kiiremini need üles, sellepärast, et see süsteem soovitab sulle. Paar küsimus tekib siin, paar problemaatikat, mille me oleme ka suutnud ära lahendada. Esiteks on see, et kõike materjale ei taha jagada. Loomulikult õpetaja saab valida, kas materjal on ainult talle nähtav, privaatne või teistel õpetajatel jagatav. Sisu on pidevalt uuenev. Kui paljud õpetajad seda kasutavad ja panevad uut materjali üles, me saame pidevalt näidata, et mis on uued materjalid, mis iganes teemas. Sa võtad järgmine nädal uue teema, üle järgmine nädal uue teema ja me saame kogu aeg näidata, mis uusi materjale on seal, mida eelmisel aastal võib-olla olemas ei olnudki. Sa ei pea hakkama internetist neid otsima, sest keegi teine õpetaja on need juba üles leidnud. Vaadake, täna on ka teised õpetajad need üles leidnud. Need on lihtsalt nende arvutis salvestatud ja teie veel ei tea, eks ole. Teil on asju, millest teised õpetajad ei tea. Kõik ei pea jagama, valid siis, mis on privaatne, mis on avalik. Ja kvaliteedi automaatkontroll on selline, mida rohkem õpetajad kasutab oma tunnis, see ei ole mitte lihtsalt likeide süsteem, kas meeldib või meeldi. Kui mina õpetajan otsustan mingit materjali kasutada oma tunnis, siis see materjal saab ühe punkti juurde. Ja kui sina otsustad, siis see materjal on juba 3 punkti. Ja niimoodi me näitame materjale, mis on kõige rohkem kasutatud, nimekirja ülal pool. Ehk siis ei pea kõike materjali läbi vaatama, võib-olla leiab nii öelda teiste õpetajate eelkinnitustest, et kui 3 või 10 õpetajat peavad seda piisavalt heaks, siis ma saan seda materjali vaadata enne. Nii. Selles keskkonnas on kontod õpetajal ja õpilasel. Kõik materjalid võib siis valida, kas õpetaja jätab endale või ta jagab seda õpilastega ka. Näiteks, mingisuguse teema puhul ma otsustan, et ma tahan näidata klassist videot, aga ma ei taha seda õpilastele enne kättesaadavaks teha. Ma tahan neid üllatada millegagi. Ja see on privaatne ja mulle nähtav. Aga see test, mille ma teen, või see harjutus,
see on õpilastele kättesaadav nende seadmetes, mis iganes seadet nad siis kasutavad. Ja niimoodi kõikide teiste teemade kohta ka. Võib-olla siin on selline enesekontrolli harjutus ja või muud materjali. Kuna need on digitaalsed materjalid, siis väga lihtsaks muutub analüütika. Me saame kohe näidata näiteks testi puhul, et kui palju õpilasi siis sai hinde 5 või vastas 100% õigesti ja kui palju õpilasi natukene kehvemini ja kuidas need tulemused seal jagunevad. Kõikide selliste asjade kohta on väga lihtne pakkuda analüütikat. Seda teevad teised keskkonnad ka. Mulle tundub, et probleem on selles, et see ei salvestu õpilase ega õpetaja ajaloosse. Näiteks, kui ma teen mingis muus keskkonnas testi ja genereerin sealt lingi ja saadan selle õpilastele, õpilased täidavad ära ja nad panevad sinna oma nime kirja ja siis ma saan selle analüütika kätte. Aga järgmine kord ma teen uue testi ja saadan uue lingi. Aga kui õpilane hakkab nüüd teema 1 või teema 2 kontrolltööks kordama, kas poleks tore, kui kõik need testid, mida ta on kunagi lahendanud selle teema kohta, oleks tal olemas ja ta näeks, mis asjad ta pani esimese hooga pihta, millest aru ei saanud ja saaks korrata just neid teemasid, siis mida ta soovib. Et kõik see materjalid, mis ta on läbinud, kõik need harjutused, mis ta on teinud, kõik testid, mis ta on teinud, kõik on tal ajaloos olemas. Õpetaja saab analüüsida hoopis teistpidi, näiteks teemade kaupa. Kui hästi, kui suurel osal klassist on teema 1 piisavalt selge ja teema 2 samamoodi. Kumb on vähem selge, kumb me peaksime rohkem kordama, kui toimub eksamiks ette valmistumine. Samamoodi saab vaadata iga õpilase privaatsed analüütikat, et kasutada seda infot selle õpilase individuaalseks arendamiseks. Näha just selle õpilase nõrgad kohad ja aidata siis teda. 2 minutit. See on rohkem kui küll. Minu eesmärk selle keskkonnaga on peamiselt see, et oleks üks keskkond, kus saab tõhe kõik asju. Vaadake, üks keskkond õpetajale, et ei peaks olema materjalid ühes keskkonnas linkidena kuskil ja kõvakettal ja mis arvutis nad siis veel on. Ja on veel erinevad keskkonnad, kus te ühes on harjutused ja teises on testid. Ja, et see kõik oleks ühes kohas. Aga vaadake, õpilasele ka üks keskkond. Kui ma käin täna tegemas õpetajatega varjupäevi ja vaatan, kui palju keskkondi nad kasutavad, siis aktiivisemad kasutavad väga palju erinevad, mis tähendab õpilastel peavad ka olema erinevad keskkonnad. Ja tüüpiliselt on niimoodi, et ühe aine õpetaja kasutab ühte keskkonda ja teise aine õpetaja kasutab keskkonda, teist keskkonda. Ja kui kõik õpetajad kasutaksid, mida nad tõenäoliselt ühel päeval hakkavad tegema mingisugused veebitööriistu kasutama, siis on õpilase jaoks võib-olla 10 erinevat keskkonda, kuhu ta peab sisse logima, sest on umbes 10 erinevat ainet, mida ta õpib koolis, eks ole. Et tema jaoks oleks ka üks keskkond. Minu üleskutse teile täna on see, et me töötame seda välja. Me oleme teinud tänaseks esimese prototüübi, oleme koolitanud umbes 100 õpetajat, korjame tagasisidet, teeme intervjuusid ja planeerime järgmist versiooni, mille me ka vaatasime valmis saada augustis, et septembris teha juba koolitusi, augustis isegi esimesed koolitused. Me ka vaatasime seda arendada suvel, aga praegu õppeaasta lõpus, aprill, mai, juuni kuu esimene pool, me töötame seda välja. Meil on enamikses kontseptsioonist olemas, aga minu üleskutse teile on see, et kui te arvate, et see on väärt asi, tulge meiega kampa. Vaadake, Silmaring on MTÜ, mis on asutatud selleks, et teha õppimist huvitavamaks, efektiivsemaks, teha õpetajale elu lihtsamaks. Ja niimoodi õpilaste ja õpetajate poolt see ongi loodud. Tulge meiega kampa. Kui see tundub sulle huvitav, kirjuta mulle tonis@silmaring.ee. Leiame mõned ühised ajad, paneme kokku ühe töögruppi, kohtume 1 või 2 korda selle õppeaasta jooksul. Vaatame üle neid ekraani pilte, et veenduda selles, et see, mida me loome, on teile tõeliselt vajalik ja te saate seal juba muutus ettepanekuid teha enne, kui me sellega augustis välja tuleme. Mõned nende muutusettepanekutest saame sisse panna ja valmis arendada. Minu poolt kõik. Aitäh teile. Aitäh, Tõnis. Kuna meil ajaga on väga kitsaks läinud, siis lähme kiiresti kohe edasi
Koolibri kirjastuse ja Tartu Erakooliga, kes teevad väga tihedat koostööd, ja Liisi Griffel Tartu Erakoolist siis räägib Koolibri õpikute kogemusest. Olen Liisi Griffel, Tartu Erakooli haridustehnoloog, ja kui me enne kuulsime hästi palju toredaid mõtteid, milline võiks see õpik olla tulevikus ja mida juba tehtud on, ja nägime Kaarlit, milline näeb välja üks gümnaasiumi e-keskkond, siis mina näitan teile hästi toredaid Koolibri digiõpikuid algklasside poole pealt. Ja üks pisikene eellugu ka, et oleks natuke parem mõista, miks ja kuidas ja mida me teeme, on see, et meie koolis on tahvelarvutite kasutamise kogemus juba peaaegu 4,5 aastat. Ning kui eelmisel sügisel mõtlesime, et võiks 2 klassikomplekti pealt edasi liikuda ja võiks õpilased saada oma personaalsed seadmed, siis otsustasimegi just tänu Koolibri kirjastusele, et võtame katsetuseks 1., 4. ja 7. klassid, kuna seal olid siis digiõpikud valmis. Ning kuna see kogemus oli väga hea, siis julgesime sügisest nüüd minna üle niimoodi, et igal õpilasel meie koolis on oma isiklik tahvelarvuti. Ning 1., 2., 4., 5., 7. ja 8. klassis kasutamegi Koolibri digiõpikuid. Ning kui eelkõnelejad rääkisid sellest, et kui hea on seadmeülene platvorm ja see, et asjad on veebipõhised, siis mina tooks välja just ühe väga hea plussi digiõpikute juures, kui nad on seadmes olemas, mis tähendab seda, et nende kasutamiseks ei ole vaja wifit. Kui laps läheb reisile, siis selle asemel, et võtta kaasa terve hunnik õpikuid, võtab ta ainult oma iPadi kaasa, ta saab reisil olles seal teistega järge pidada, õpetajale tehtud töid saata ja tal ei ole selle jaoks isegi internetiühendust vaja. Nii, aga mõned toredad näited siis sellest, et miks need õpikud meile meeldivad, miks need õpikud lastele meeldivad ja kuidas nad siis kasuks on tulnud. Et kui me mõtleme selle peale, mida meile eile räägiti, sellest, kuidas õpilased peaksid olema võimalikult aktiivsed, et õpetaja ei ole see, kes klassi ees võimleb ja kõike teeb, siis kui võtame näiteks aabitsa, siis siia on peale loetud kõik tekstid. Nii et näiteks õpilased, kellel on lugemisega raskusi, nemad saavad võtta oma kõrvaklapid ja omas tempos kuulata, kaasa lugeda, et seda ei pea tegema just õpetajaga koos või õpetajaga minema eraldi kuskile istuma. Nii, vaatame, kas onu saab... Heino eksis ära ühte suurde linna. Ümber ringi kõrged majad, tee viib siia sinna. Igal pool vaid restoranid, kinod, kauplused, bürood. Tänavatel kõnnib vastu selle talve viimne mood. Onu Heino läheb sööma. Nii, ja kuna siis on loetud tekstid erinevate näitlejate poolt, siis ei ole ka seda ohtu, et laps hakkab oma kõnes väga ühte näitlejat järgi tegema. Ja ei ole ka seda muret, et laps läheb liiga õpetaja nägu, et kui muud kui õpetaja tekste klassi ees loeb, siis võtavad õpilased tema kõnemaneeri väga omaks, aga kuna siin on erinevad näitlejad, kes teksti on sisse lugenud, siis on ka lapsel põnevam kuulata erinevaid intonatsioone, erinevad häälekasutust. Ja just see, kuidas laps õpib siit ilmekust, eneseväljendust, ta õpib seda, et kui lause lõpus on punkt või küsimärk, kuidas see hääl peaks liikuma. Et sellised suured plussid. Hinge tuul, lörts ja lombid, märg ja libe, onu Heinol paistes huul, köha, nohu, kurk on kibe. Mehikene pliidi ees keetis potis mannaputru, nina tilkus, silmad vees. Nii ja üks näide aabitsast veel, et aabitsa lõpus on ära toodud üks tore näidend ja kui paberõpikus on võimalik seda näidendit lihtsalt lugeda, seda on võimalus klassis lavastada, siis digiõpikus on juures võimalus seda näidendit vaadata. Onu Eino valge puudel!
et seda näidend oli võimalus ka suurelt vaadata üle terve ekraani, aga tundub, et iPadil on väike selline sooritusärevus, ta ei reageeri iga minu näpuliigutuse peale. Nii, aga liigume edasi teise klassi eesti keele juurde ja teise klassi eesti keele nii esimene kui teine osa on tõelised kirsid tordi peal digiõpikute maailmas praegu. Ja seda sellepärast, et siin on väga hästi ära kasutatud erinevad võimalused, kuidas luua digitaalseid ülesandeid. Ülesanded on enne lugemispalasid, lugemispalade lõpus, teemade lõpus ja need on väga head just neile õpilastele, kes saavad lugemisega kiiremini valmis. Nad ei pea ootama teiste järgi, aga nad saavad juba midagi toredat teha, kui nemad valmis on saanud. Ja digiülesanded on siin lahendatud väga erineval moel. Saab tähtedest kokku panna sõnu, sõnadest lauseid, sõnu tõsta erinevatesse kohtadesse, midagi keerutada, midagi vajutada. Et väga laia spektriga on ülesanded. Nii, siin on näiteks sõnade värvimine. Siit on näha, et sõna on võimalik värvida roheliseks või punaseks või kollaseks, vastavalt sellele, milline tööülesanne parasjagu on. Ja õpetajale on see väga suur aja ja materjali säästja, sellepärast, et algklassides on hästi tore teha õpilastele ülesandeid, kus muudkui printid lehti välja, lõikad lauseid, siis laused omakorda sõnadeks, paned need kokku, annad lastele, nemad siis laovad neid. Ja kui see on tehtud, siis rändavad need tööd enamasti prügikasti ja see suur aeg ka. Aga kuna siin saab neid ülesandeid järjest uuesti ja uuesti teha ja õpetaja ei pea oma aega selle peale kulutama, et need ülesanded valmis teha. Siis lisaks erinevate ülesannetele on õpikus ära toodud ka kuulamispalad ning lisaks ka videod, mis on täiesti uudne. Et erinevate palade juurde on otsitud teemat illustreerivad videod. Näiteks siin on rahvalaulu teema ja saab kohe vaadata kuulata ühte rahvalaulu. Nii, mida digiõpikud veel võimaldavad erinevalt paberõpikutest, on see, et siin saab sõnu alla joonida, lauseid alla joonida, alla joonitu kohta teha märkmeid. Ja näiteks jällegi hea viis, kuidas kiirematel ülesandeid anda, kes on lugemisega valmis jõudnud. Näiteks see, et ole hea, otsi palast üles 500 tüüpi sõna, jooni need alla. Või jooni alla lõik, moodusta selle kohta küsimus. Et paberõpikusse me ju teadupärast õpilasi pliiatsiga ligi ei lase, aga digiõpikus on see täiesti võimalik. Märgistan teksti ära ja kirjutan selle kohta märkme. Et näiteks vanemates klassides kasutatakse seda ka selle jaoks, et matemaatika ülesandeid lahendada. Teen siin lahendus ära ja mul on võimalus see sama märge siit saata ka õpetajale. Õpetaja saab selle kiiresti ära kontrollida. Nii, ja ka matemaatika ning loodusõpetuse tööraamatud on täis erinevaid digitaalseid ülesandeid. Saab näiteks sorteerida. Saab kirjutada, saab jaotada ning kui siin teha ülesandeid, kuhu ma pean vastuse kirjutama, siis mul on võimalus teha sellest ekraani pilt ja see salvestub mulle. Et kui ma lähen õpikust välja, siis need vastused kustuvad, aga selle juures on üks väga positiivne asi, mille algklassi õpetajad on välja toonud. Ja just nimelt see, et õpilane saab järjest uuesti ja uuesti lahendada neid ülesandeid. Selle jaoks, et teatud tegevused kinnistuksid.
Ja just on algklassi õpetajad välja toonud seda, et see on just hästi positiivne. Et ta saab näiteks ühe korra lahendab läbi, teeb ekraani pildi ära, millised on õiged vastused ja ta saab seda asja ka teist korda teha ja selle järgi kontrollida. Nii ja kõige viimase asjana korraks pilk loodusõpetuse tööraamatusse, kus on võimalik näiteks vaadata pilte suuremalt, mida ei ole paperõpikus, on võimalus kuulata helifaile, et siin on kohe märgikene juures helifailil. Ja lisaks on ka siin erinevad interaktiivsed ülesandeid, jällegi jaotamised, lohistamised. Ja just see, et kui lapsel on läinud valesti, tal on väga hea lihtne parandada oma tööd. Et teadupärast algklassides läheb palju asju valesti ja laps on väga õnnetu, kui on midagi valesti läinud ja siis neid pisaraid ja auklikuks kustutatud paperi lehti. Et see jääb õnneks digiõpikute puhul täiesti ära. Ja kuna nii palju energiat ei lähe sellel pisikesel esimese klassi lapsel kirjutamisele, selle võrra rohkem saab ta seda energiat kasutada kaasa mõtlemisele. Et seda kirjutamist me saame teha igal pool mujal ja muude ülesannete juures, aga kui tähtis on arutelu, siis ma tahan, et laps oleks minuga kaasas, mitte ta ei mõtleks pingsalt kogu aeg selle peale, kuidas seda S-tähte kirjutati. Nii et meil on hästi tore ja vahva kogemus Kolibri digiõpikutega ja ma loodan, et ka teie seas on neid, kes on selle kogemuse osaliseks saanud. Aitäh! Aitäh Liisile. Üks hästi kiire küsimus, hästi lühike vastus. Kas õpilastele meeldib? Jaa, väga. Aitäh. Kui neil on valida, kas võtta paberõpik või digiõpik, siis 90% eelistavad digiõpikut. Kuigi meil on paberõpikud ka veel paraleelselt, et ei olnud niimoodi, et tegime suure lõkke ja kõik läks. Nii minuni on vahepeal jõudnud informatsioon, et siia on jõudnud ka Tartu Ülikooli koolifüüsika keskusest Kaido Reivelt, kellega me sessiooni alguses ei osanud enam arvestada, aga loodan, et teil on veel kannatust mõned minutid kuulata, mida huvitavat on nemad teinud. Tere. See ettekane arvatavasti läheb siis ajalukku sellega, et mikrofoni külge panemiseks läks umbes sama palju aega kui ettekand enda peale, sest sessioon meil lõpeb kohe ära, eks poolest. Eks siis ma... Füüsikud on viletsad endast rääkida, et mina olen füüsik ja kui nagu läheb selleks tegemiseks, et kes oskab enda asja paremini kiita, siis arvatavasti ma ei ole väga tugev tegija ja kui nii palju, kui ma meid kuulsin siin, kes me rääkisime, siis kõike sai juba piisavalt, eks siis tulevik meie ees on hele ja päikse paisteline need asjad, mida e-õpik võimselt teha saab, et neid on hästi palju. Ja nüüd on lihtsalt see teema, et tuleks siis mõte ja see kõik ära teha, et füüsikud siis tegelevad sellega ka. Ja meil on gümnaasiumi jagu õpikuid veebis saadaval kõigile, kes tahavad neid uurida koos siis mitmesuguste lisavõimalustega. Ja üleüldse me kavatseme teha maailma parima õpiku umbes aasta jooksul. No mida veel, eks ole, et kui me juba midagi tegema hakkame, siis me ometi peame tegema maailma parim õpiku, et mida veel saab teha. Ja siis meil on ka sellised plaanid, aga no, teisest küljest on ka tore, kui asi ise räägiks nagu ise enda eest. Eks siis ühest küljest te saate minna vaadata õpik.füüsika.ee ja kui me saame sellega valmis selle aasta jooksul näiteks, et siis te kuulete mist rohkem ja kui teil see meeldib, siis kasutage seda. Eks siis ma teen ettepaneku minna tööle. Aitäh! Aitäh Kaidale! Nii, ma loodan, et
et teil nüüd kõhud väga ei korise, et kellel ei korise ja tahaks kindlasti esitada küsimusi mõnele meie ettekandjatest, siis praegu on see võimalus. Ma tahaksin korraks vaadata kõige sellele asjale õpetajate koolitaja seisukoha pealt. Kui ma praegu tahaksin oma informaatika tudengitele, kelledest saavad informaatika ja tihti ka mingite muude ainete koos õpetajad, anda mingisuguse näiteks integreerimisülesande, et probleemipõhist õpet juurutada, võtta, eks ole, probleemid, ma ei tea, füüsikast, geograafiast, informaatikast integreerida ühte tundi, siis ma saadan nad raamatu kokku, kus on kõikide klasside, kõikide õpikute eksemplarid olemas ja nad leiavad üles sealt vastavad probleemid ja materjalid ja siis ehitavad oma innovaatilise tunni üles. Mis nüüd edasi saab? See tähendab seda, et nüüd peab Tartu Ülikool, ma olen Tartu Ülikoolist, ostma Mauruse, Avita, kes need teised seal olid, kooliprinti, silmaringi, füüsikute omad olid vist vabalt, jah. Nendega on hästi, füüsikatundidega integreerimisega on hästi õpikud. Ja selleks, et ma neile selle ülesande saaksin anda, siis peaks meie instituut ka ostma mulle kõikide nende. Ja siis kas niisugune ongi nüüd õpetajate koolitajate tulevik selle e-õpiku foonil? Ma ei saanud hästi ikka küsimust aru, et seni ju Tartu Ülikool ostis raamatu kokku need õpikud. Et miks ne siis neid e-õpikud ei peaks ostma? Jah, ainult, et kas, oota, seal on ju nüüd kõik mitmetasemeline ja nii edasi. Et jah. Oota, raamateks ole on riiuli peal. Ja mina saan tudengi sinna saata ja võib riiuli pealt raamatu saada. Ja nüüd ei pea isegi raamatu kokku minema. Kas Tartu Ülikool peab ostma juurdepääsu 20 000 inimesele või? Ei, ma arvan, et siin ilmselt saab olema mitmeid erinevaid kulumudeleid. Ilmselt on tasuta eelvaated mingiks ajaks. Ilmselt on, noh, näiteks, ma ei tea, kuidas teil praegu selle SPSS-i ja teiste selliste kalliste tarkvara litsentsidega on, näiteks Tallinna Ülikoolis on ostatud 200 litsentsi, mis tähendab seda, et suvaliselt 200 inimest Tallinna Ülikoolis võib seda kasutada, kui kohe sa esimene hakkab seda kasutama, siis ta öeldakse, sorry, otsas, ja siis ta ootab nii kaua, kuni see 200 kolib välja sealt ja siis ta saab jälle kasutada. No tähendab selliseid, tähendab paindlike hinnastamise ja tasumise mudeleid ilmselt tekib ohtrasti, aga kindlasti tekivad tasuta eelvaated. Piiratud, kas ajaliselt või mahuliselt piiratud, aga... Ja. Veel küsimusi, kommentaare. Ja. Tere, mina olen Veiko Kõrv-Vormsi saare pealt. Ja ma isegi ei taha küsida, aga mul tekkisid kõike seda kuulates, tekkisid sellised väga intrigeerivad mõtted ja ma küsin kõigi käest, et kas ei või juhtuda hoopiski seda viisi, et kaugemasse tulevikku vaadates ja täna vaadates, kuidas meie õpilased õpivad nende motivatsiooni, et ühel hetkel see võibolla see ühetaoline koolikohustus tuleb üldse ära kaotada ja teki ja jääb ainult õigusharidusele. Ja kas me siis ei vaja ainult sellist kokkulepitud ja ühtset õppematerjali esimesele kooliastmele, kus on vaja see õpilane õpetada lugema, kirjutamine tekstist aru saama, võibolla ka siis edasi natuke teises koolisastmes ja edasi vajame hoopis sellist tuuma. Peaaegu sellist, millest siin Mart rääkis, aga võibolla see tuum ei ole mitte niivõrd see, mis me oleme kokku leppinud, et kõik peaksid, et seal on see materjal olemas, mida nad õppima peavad, vaid see tuum vastaks sellele uue õpikäsituse järgi õpetatud väikesele õpilasele, kes on juba ise loov ja ettevõtlik ja ei istu tunnis nii sama või koolis,
vaid et sellelt tuumast loebki ta välja, et mida ta edasi õppima peaks. Et ta näeb seal selles tuumas neid seoseid valdkondade vahel. Seal tuumas on ka kirjas erinevad probleemid, küsimused ja see materjal on tegelikult kõik täna juba ju olemas erinevates kohtades ja võib-olla see oskus ongi oluline, et ta oskaks leida seda sealt, ta oskab juba allika kriitiliselt mõelda. Et võib-olla ei ole meil vaja sellist tuuma kuni gümnaasiumi lõpuni üldse luua ja võib-olla see on kurb uudis kirjastustel, aga kirjastused, nagu ta ise ütles, et on äri on seotud riskiga ja see riski aeg ongi nüüd käes. Et siin ei ole nagu midagi teha, sest täna iga üks võib luua õppematerjali ja väga hea õppematerjali. Iga üks meist, iga üks õpilastest ja ma arvan, et need õpilased ühel hetkel nagu nii loobuvad meie poolt ette andud keskkondadest. Ka õpetajad on erinevad, ei taha ühtesid ja samu keskkondi kasutada, et me kõik oleme ühes samas keskkonnas, vaid neile meeldivad erinevad keskkonnad ja õpilane hakkab oma keskkonda looma, mõni hakkab 6. Klassist täna looma mingit keskkonda ja ta panebki kõik oma asjad sinna. Nii et sellised mõtted tekisid, mitte et ma ise olen veendunud selles, mis ma räägin. Lihtsalt sellised mõtted tekisid mulle. Aitäh teile. Nii et see ei olnud küsimus, jah? Sellised mõtted, mille pealt võivad küsimused tekkida meile kõigil peas. Tõnis ei taha. Ei taha kommenteerida kommentaari. Minul on siukene mõte, et põhimõtteliselt me võime kõik tõesti kõike teha, aga lõpuks loeb see, kas keegi siis seda teeb. Ja siis on kohe teine pool see, et kui keegi seda ikkagi teeb, siis see mingis mõttes juba lähebki selleni, et milline on riigikord ja milline on nagu, ma ei tea, traditsioon, aga no üsna levinud on siiski see, et me elame oma elusid niimoodi, et kui me midagi teeme, siis meie tööd väärtustatakse. Raha on nagu ühiskonna vereringe, see ei ole mingisugune kuritegu küsida oma töö eest tasu, aga kui on juba olemas inimestel kompetents ja oskused ja kogemused, siis ma ei tea, kas on vaja see niimoodi revolutsioonikombel kõigepealt maha lüüa ja siis vaadata, kas saame hakkama, vaid äkki peaks leidma tee, kuidas ajas tõesti kohaneda, aga mitte nagu otseselt midagi välistada või liigselt peale suruda. Et siuke väike vastuse. Ma jäga ka ju mõte siia, et kui ma mõtlen selle peale, kuidas täna õpetajad töötavad, siis nad täna kasutavad ju ka erinevaid keskkondai ja õpikuid ja koolil on oma valikuvabadus, milliseid kirjastusid ta endale sisse ostab ja õpetajal on veel valikuvabadus, et kas ta seda õpikut üldse kasutab või ta kasutab veebist mingit materjale või ta teeb seda ise. Ja me räägime täna mingitest keskkondadest ja Silmaring näiteks tahab luua ühte sellist keskkonda, kus kõik asjad oleks koos, aga seda ei juhtu minu arvates kunagi, et me kõik hakkame kasutama ühte keskkonda. Ma arvan, parim keskkond on see, mis pakub kõige rohkem neid võimalusi, mida erinevatel õpetajatel on vaja ja suudab pakkuda seda ühes keskkonnas, aga samal ajal lubab ta sinna sisse linkida siis erinevaid harjutusi ja ideaalne on see, kui seal samas keskkonnas saab õpetaja vaadata kirjastajate loodud sisu. Ehk siis nagu ta täna valib, mida ta teeb, kas ta annab õpikust mingi lehekülje, kas ta töötab ise harjutuse välja või annab töövihikust mingi lehekülje või leiab veebist mingi lingi. See sama asi minu arvates jätkub, aga natukene rohkem digitaliseerub, et seda paperit jääb veidi vähemaks ja on võibolla üks seada ja ühe ekraaniga, mida me koolikotti paneme. Aga me jääme lõpuks ikkagi valima ja oma personaalseid õpipakette kokku panema. Mulle tundub nii. Paraku, jah, me oleme praegu teie kõhuvainlased, et kõige ohtlikum positsioon konverentsil on alati inimeste ja lõunasöögi vahel seista. Et tõmmaks sellega otsa alla, joone alla, aga põhimõtteliselt lõpuks sobiks võib-olla selline mõte, et kaks meest istuvad ja vaatavad üksta puha, kas lõket või merd ja üks vaatab ja ohkab, et kõik jääb kogu aeg samaks ja teine vaatab, et mis asja, et ma vaatan, et just sellepärast seda lõket või merd, et kõik kogu aeg muutub nii lahe,
ja ilmselt sellised vaated on siin täna ka meie seltskonnas, et osade arvates kõik tegelikult jääb samaks, natuke mingisugused formaadid ja vahendid muutuvad ja teised ootavad pikisilmi revolutsiooni ja lõptulemus on tegelikult see, mis dialektika vaates on ikkagi, eks ole, et ei ole ei teesil ega antiteesil pikka eluiga, aga lõpuks tuleb süntees, mis võidab kõik ja mis on selline, mida me praegu ei pruugi ette nähagi. Aga head isu!